Taki ko au kiate koe. ʻO taki ko au kiate koe. Hala maka ono he ko au. Ko e noa pē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. Ko ia pē, ko ia pē. Nounou e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. ʻO ia pē, nounou e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. Hala maka ono he ko au ē. Ko Siete haʻu noa pē. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO tali ko au kiate koe. ʻO ia pē, ʻo ia pē. Nounou e funga Saione. ʻA e tangata naʻe ngali mo koe. ʻI he vahevahe ʻo e kelekele. Bye bye kia ʻAloselina. ʻAlu ā koe ʻo faʻiteliha. Kae tuku ke u fua hoʻo hia. Mahino koe ʻo haleluia. Bye bye kia ʻAloselina. ʻAlu ā koe ʻo faʻiteliha. Kae tuku ke u fua hoʻo hia. Mahino koe ʻo haleluia. Hey! Mālō tau maʻu fefine, pea ʻoku tau fakafiefia kotoa pē fefine, tau toe kau fakataha he polokalama ko ia Langa Fonua, ʻa e mātuʻa ʻi muli, ʻoatu maʻu pē he uike kotoa pē, efiafi Tuʻapulelulu kotoa pē, taimi ko eni ʻa Nuʻusila mo Tonga. Kiate kimoutolu ki ʻapi na, fakatauange pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē, pea mei ʻapi na. Neongo e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku hoko ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe, pea ki he ngaahi fāmili, ʻoku kaunga kiate kimoutolu e ngaahi moʻui ko hoko e ngaahi peau he ngaahi fāmili, ka ʻoku tau fakafiefia pē, ʻoku tau toe aʻu mai ki he efiafi foʻou ko eni. Kole ke u fakatapu kia Fotu, kae ʻumaʻā houʻeiki. Fakatapu atu kia Talakai, kae ʻumaʻā Fusipa. Mo Haʻa Matāpule, fakatapu atu kia Tivaihoi, pea foki kia Uho Vavaʻu, pea mo Maʻu, mo Haʻa Tahifonua. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga Leimātuʻa, ʻoku mou fanongo mai ki heʻetau polokalama he efiafi ni, pea pehē foki kia Sola, mo Hovulangi, ʻoku ongo atu kiate koe e polokalama Langa Fonua Leimātuʻa ʻi muli, ʻoku fakafiefia ʻetau kau fakataha he efiafi ni. Kole pē muʻa ke fai haʻatau lotu he efiafi ni, ko e ʻuhinga ke kamata ʻaki ʻetau polokalama, pea tau toki hoko atu. ʻO tau fakaafeʻi ʻa ʻAkanesi ke ne fai mai muʻa haʻatau kiʻi lotu he efiafi ni, pea tau toki hoko atu. ʻOku ongo atu Solo? ʻIo. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, ke tāpuhā ho huafa, ke fakahoko mai hoʻo pule ki he māmani ʻo hangē ko ia ʻoku fakahoko ʻi he langi. Ko kimautolu eni ko e konga hoʻo fānau, ʻoku lava ke mau fakatahataha mai, ke mau kei pōtalanoaʻaki ki he fakalakalaka ʻa e fonua, pea pehē foki ki he toʻukupu mo e taha kotoa ʻi he fāmili mo e fonua mo e kāinga. Ka kimuʻa ia ʻoku mau tomuʻa fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku ke lava ke tāpuakiʻi, fakafoʻituitui e taha kotoa kiate kimautolu neongo ʻemau nofo vāmamaʻo ʻi he ngaahi feituʻu makehekehe ʻo e funga māmani. Ko ia ai ʻoku mau kole mo ʻohake ki hoʻo ʻAfio ke ke ʻafeitaulalo kiate kimautolu, hifo e Laumālie ʻo nofoʻia ʻiate kimautolu koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻe lava ke mau pōtalanoa ki ai, naʻa lava ke ʻaonga ki he taha kotoa ʻi he fonua, kae pehē foki ki he ngaahi fetokoniʻaki ʻoku fakahoko mei he ope ki homau siʻi kāinga ʻi Vavaʻu na. Ko ia ʻoku mau kole ki he hifo ʻo e Laumālie ʻo tāpuekina foki ʻa e kau taki ʻi he polokalama ni, kae tautefito kia Solo mo ne lava ke ne fakaava mai ʻa e faingamālie ko eni ke lava ke mau aʻu ai ki homau ngaahi kāinga mo e ngaahi fāmili kotoa ʻoku nau ʻi he vahanoa. Ko ia ai ʻoku mau fakaafeʻi foki e Laumālie ke nofoʻia ʻe he taha kotoa ʻi he polokalama ko eni, ka ʻi ai ha taimi te mau fetalanoaʻaki ai, pea mau talanoa ʻi he melino mo e feʻofoʻofani. Pea mau kole ke ke hanga ʻo kau ʻi he ngaahi loto kotoa pē ʻo fesi ki lalo, fakalotolelei e taha kotoa ke maʻu ha loto feʻofoʻofani, ha loto fetokoni ʻaki mo e nofo melino mo e feʻofoʻofani. Ko ia ʻe Tamai Hēvani, ʻoku ou kole ke ke hanga ʻo tāpuekina foki ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ʻamanaki ke ne fakafofongaʻi atu homau fonua, Toketā Viliami Uasike Lātū, koeʻuhi ko e ʻamanaki ke ne hoko atu ke ne fua ha fatongia ʻoku ke ui mei langi na ki ha taha. Mau fakaʻamu pē te ke kau ʻa e ʻAfiona ke ke hanga ʻo tokoniʻi e tokotaha ni, pea ʻoange foki kiate ia ha ʻilo mo ha mahino mo ha poto mo ha moʻui lelei koeʻuhi ko e fatongia ko ia ʻoku ʻamanaki ke hoko atu, kau muʻa ʻi heʻene ʻamanaki fili, kapau ko ha tokotaha totonu ia, ke ʻoua muʻa naʻa fakahoko ʻa mautolu ʻemau fili ka ke fakahoko ʻe koe mei langi na. Tāpuekina fakafoʻituitui e taha kotoa ʻe kau ʻi he polokalama ko eni pea mo kinautolu ʻoku ʻamanaki ke nau haʻu ha ngaahi taimi ke kau, ke nau maʻu ha loto tauʻatāina mo ha loto fie tokoni mo ha loto fiefia. ʻOku ou kole fakamolemole ki he ʻAfiona naʻa ku hā taʻefeʻunga ha ngaahi ʻulungaanga taʻefeʻunga mei he kāinga ʻo fotu, ke ke hanga ʻo fakamolemoleʻi ange muʻa kimautolu. Fakamolemoleʻi muʻa e ngaahi loto ʻoku ʻikai ke feʻunga mo taau mo e polokalama ni ke nau maʻu e loto māʻulalo pea nau haʻu ʻi he loto ʻofa. Tāpuekina foki e polokalama ni ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe tuʻu ʻo maumau ʻo taʻofi koeʻuhi ko e ngaahi fehālaaki ʻa e fai mautolu kae fakahoko ia koeʻuhi ke fai ha fetokoniʻaki. Pea ʻoku ʻoatu ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻAfiona ʻi he ngaahi ʻofa kotoa ʻoku fai mei langi na. Fakamālō koeʻuhi ko hoʻo hanga ʻo maluʻi ʻa kimautolu he ngaahi feituʻu kotoa ʻoku lava ke mau nofo ai lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ko eni. Mau kole fakamolemole ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻulungaanga, ha faʻahinga ʻoku ʻikai feʻunga ki he ʻAfiona. Tāpuekina muʻa e ngaahi fāmili ʻoku hokosia kiate kinautolu ha ngaahi faingataʻa ʻi he lolotonga, ke ʻoua naʻa nau hanu ka nau lau ia ko ha tāpuaki. Ko koe ʻa e ʻAfiona ʻoku pule. Pea ko koe pē ʻoku ke loto ke ke fakafoki ki he feituʻu na, ke mau fiemālie pē mo tali pē ngaahi meʻa ʻoku ke ʻafio mai mo ke finangalo ke mau fai. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke aʻusia ʻi he lotu vaivai ni ke fakaaʻu lotu mei langi na. Tāpuekina foki e taha kotoa, pea maʻu ha fiefia mei he feituʻu ni foki, kae ʻumaʻā foki e tokotaha ʻoku ne fakalele polokalama ni mo e kiʻi fāmili ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi te nau faingataʻaʻia. Kae tāpuekina foki kinautolu ke nau maʻu ha nonga mo ha fiemālie, pehē ʻa e kole mo e hū ʻoku ou ʻohake, pea ʻoku ou ʻohake ia ʻi he loto fakatōkilalo moʻoni ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻAkenesi, fai ʻetau lotu. Tau fiefia foki, ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻoku mou ʻi loto ni heʻetau polokalama Zoom. Pehē foki fakamālō atu he kei lava, mou lava mai ke fakahoko ʻetau polokalama. Tau ʻalu pē ki heʻetau polokalama ki Salt Lake City, ki he Kuini. Tau fakaafeʻi ʻAmipasitoa ke ne fai mai ha ongoongo maʻa kitautolu. Tuʻunga ʻoku ʻi ai e vāhenga ko eni ʻoku na tataki ʻetau project he taʻu ni. Mālō ʻaupito ʻAmipasitoa. Mālō ʻaupito Solo ʻemau faingamālie pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi e mamata atu kiate kimoutolu. Ko e tapu atu kia Fotu mo houʻeiki. Pea pehē foki ki he Talakai mo Afisipa, Tuʻi Vaihoi mo Haʻa Tauhi Fonua. Ko Hovavaʻu mo ʻAuki Vaihoi mo Haʻa Matāpule. Mo e toenga e kau kafa ʻi he ngaahi, ʻikai ke ngata ʻi Leimātuʻa ka ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani. Pea tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene kei hanga feʻunu mo toloi ʻetau moʻui. Tau fanongo ki he fetukutuku ʻa mate ʻoku ʻikai ke ngata ia ha taimi kae fakafetaʻi ʻoku tau kau he lau, pea lau he kau, tau toe mātā fiefia ʻa e pō ko eni he funga moʻui. ʻOku ʻikai foki Solo ke ʻi ai ha toe meʻa kehe, ko e meʻa pē ʻoku laumālie lelei pē Kuini, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pehē ki he toenga e fānau ʻa e Kuini mei he ano Māsima. Pea ʻoku mau nofo pē ʻo fakanaʻunaʻu pē ki he taimi ʻoku mau fanongo atu ai kuo maau e ngaahi koloa ke fakaheka, kae tuki tāpuni ʻetau koniteina kae fakafolau atu ki ʻi Leimātuʻa pea mau nofo pē mautolu ʻo tali ke kamata tā mai ngaahi fasi ka mau kamata atu ʻemau fakapale ʻa mautolu ki Hala Mangaono mo e velevela mei he ʻIkale. ʻOku ʻi ai foki ʻa e fakamālō heni ʻoku ke tuku atu heni ki he, manatuʻi e kiʻi kaunanga ko eni naʻe lava mai he uike kuo ʻosi ki heʻene fakatangi ki heʻene vai. Naʻe maʻa hake pē ʻaho ʻe taha pea taaʻi atu leva ʻe he kulupu ʻa e kuini mo ʻene fānau ʻulumotuʻa ʻi he loto taha. ʻO taaʻi atu leva ʻa e fuʻu paʻanga lahi ke totongi kakato ʻaki e moʻua ʻo e kiʻi fefine. Pea mo kumi ʻaki ha tokoni atu kia Totoa. Pea ko e ʻuhinga ia ke pehē ko e ʻai atu ko e fie ʻai ke fakahāhā. Ko e fiefia pē ke fakahoko atu ʻa e ngaahi fatongia lelei kuo lava ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tuku mai ki he langa fonua, pea tau lava pē he langa fonua ʻo henitolo meʻa ko ia. Neongo naʻe totonu ke ʻave ki Tonga. Pea pehē foki, mo e fakamālō heni kia Sane ʻEliesa mei Lesi Koulama, ʻa ia Tetisiʻi, ʻuila ko Tetisiʻi. Naʻa ne toe ʻi he pongipongi tatau pē toe tau atu ai pē mo e fuʻu paʻanga tatau ke totongi ʻa e ʻuhila ʻa e kiʻi fefine ko eni ʻa Meleane mo hono fāmili. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi koeʻuhi ko e ngaahi loto ʻofa mo e ʻaufuatō ʻoku fai ʻaki ʻa e tokoni ko eni. Pea ʻi he tuʻunga ko e lahi ʻo e ngaahi lau lea fekauʻaki mo e vai ko eni ko e he uike kuo ʻosi. Pea fakakaukau leva ai e kuini mo e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā Sipa pea mo ʻene ngaahi fofongaʻi fāmili mei Anomāsima, fānau ʻa e kuini, ke mau hanga leva ʻo totongi ʻa e vai ʻa e foʻi fāmili ʻe 10. ʻA ia ko e foʻi fāmili ʻe tolu ko e kau uitou, pea ko e foʻi fāmili ʻe fitu ko e kau faingataʻaʻia ʻaupito ia ʻi Leimātuʻa. Pea ko ʻemau pole, ko ʻemau kamata pē ʻemau totongi e vai ʻi he māhina ni ʻo lele ai pē ki he toki taimi kuo ʻosi ai e teemi ʻo e ʻōfisa kolo ko eni mei Leimātuʻa. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi ongoongo fakafiefia ko ia ʻoku tuku atu kia kimoutolu. Pea ʻoku ʻikai foki, pea ʻoku fele pē pea mo e ngaahi tokoni fakafoʻituitui, mo e ngaahi ʻofa ʻoku fai ki Leimātuʻa. ʻOku ʻikai ke u laveʻi fakamolemole kapau ʻoku ʻikai ke u ʻoatu ha fakamālō kiate koe, ka ʻoku ʻoatu e fakamālō kia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou foaki pea mou fakamaileua ki hotau fonua. Tau fiefia foki e sio ki he Lesi Koulama, kia Kuini Leʻomatapā, kia Neilofi, kuo tuku mai e fuʻu polokalama, ʻoku lahi ange fuʻu polokalama, e polokalama ʻa Paiteni. Pea tau fiefia ai, tau sio ki Tīsema, ʻe moʻua ki ai e hotau toʻutupu, hotau fonua Leimātuʻa. Te nau moʻua leva kau he tani pehē pē ki he Siasi Uēsiliana kātoa Leimātuʻa fakalūkufua. Pea toe tuku hake eni pea mo e Lamanau ʻe Fanetai, mo ʻenau toe polokalama pē ʻanautolu, fakapale pāpāhia mo ia. Pea ko e toe hā ai meʻa Leimātuʻa te mou toe fai ʻi Tīsema ke mou toe ō ai ʻo toʻutupu ʻo konā mo meʻa ko ena kuo fele ʻa e ngaahi polokalama. Nau vilo ai pē. Pea topu taʻe, topu ʻapu taʻetotongi mo ngaahi telefoni, pea pisi ai pē homou taimi. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō ai ki he ongo kulupu ko eni, pea pehē ki he ngaahi taki lelei ʻoku nau fai mai ʻo teke. ʻOku ʻikai ke pehē ko haʻatau teke ha tangata, ko ʻetau teke ʻalama, ka foaki pē langilangi maʻa e ʻOtua tokotaha pē ia. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi mei he kuini kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, Lemanitonga mo ʻAfisipa pea mo e ʻAnomāsima, pea pehē foki ʻa Lopaki pea mo e fefine ko Naʻa mei Silicon Valley, pea pehē foki meiate au mei heni, ʻoku mau ʻoatu ʻemau ʻofa mo e fakamālō ki he ngaahi kulupu, ngaahi chapter kotoa pē langa fonua Leimātuʻa he tapa kehekehe ʻo māmani. Ki he kau pataloni, ki he kau sea, ki he kau maʻu lakanga, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo lava. Fakamālō ki he kuini ne lava foki ʻa e ʻoatu e kiʻi kukukuku ki he fānau ko ē naʻa ku lea kia Tihina pea mo Mele, ko e ʻuhinga ko e mole ʻena faʻē, fiefia he mamata ʻi he Facebook ʻa, fakaʻofoʻofa ʻaupito e meʻa fakaʻeiki ʻo Kulaea mei ʻAositelēlia, pea ʻoku ʻatā pē ʻa e fie kaungāmamahi ki he makasini, kau maʻa Fuapau mo e Mafi Tonga mo e toenga kotoa e fāmili. ʻI he fakamasiva kuo hoko siʻi mole ʻa e faʻē fita ko eni, pehē foki, fakamālō atu ki Tonga ki he kau Leimātuʻa ʻi Tonga ʻEiki, he fakakakato atu mo e fatongia e langa fonua, ki he meʻa fakaʻeiki ʻo Nonga Soakai. Pea mo ha ngaahi meʻa fakaʻeiki pē he ngaahi fāmili, ʻoku ʻatā e ʻofa, fofonga ʻatā e ʻofa e kuini mo e langa fonua, pea pehē ki he tokotaha Leimātuʻa kotoa pē. ʻOatu foki mo e pōpoaki ʻofa kiate kimoutolu hono kotoa ki ʻAositelēlia. Fē taimi te mou fai ai hoʻomou polokalama mo project, kei nonga pē ʻa Sōleki kei tali pē ko fē pē taimi. He ʻoku mau ʻosi ʻiloʻi pē ʻoku mou mahinoʻi, ko ʻene paasi pē kimautolu, mou patō kimoutolu. Pea ko ia ʻoku ʻomai e pōpoaki ʻofa mei he fānau ʻa e kuini mei Salt Lake City. Pea ʻoku fepuke foki e faingamālie ko eni fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo, ngaahi fatongia kotoa pē kuo lava mai mei Tonga, taumamata atu ki he tuʻu fakataha mai ʻa e fonua mo e maʻumaʻuluta. Tau fakafiefia e taumamata he kosi, tau sio atu ki he holo koloa folofola, ki he finemātuʻa, nau fiefia, nau sumu lālanga pē mo nau sumu mo nau kai ʻasikilimi. Kae pehē ki he mātuʻa tangata. ʻOku fakafiefia ko e ʻuhinga ko e ola ia ʻetau langa fonua. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu Solo kapau ʻoku fakamatatuʻa. Ka ʻoku ou fie puke ki he faingamālie ko eni ke u kole fakamolemole atu ki he langa fonua mo e Leimātuʻa kotoa pē ʻoku ke sio, ʻoku ke meʻa mai ʻi he ope. Kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi toʻo fatongia ʻa e ʻamipasitoa ʻoku ʻikai ke fakafiemālie pe ʻoku taʻefeʻunga ke mou vakai mai. ʻOku ʻikai ke toe tuku ha lelei ko e fatongia kotoa pē eni ʻoku fakahoko atu. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he tokotaha ko Sia Petelo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe, ʻoku ʻikai ke ta maheni mo koe. Mahalo pē ʻoku ke ʻiloʻi au ka ʻoku ʻikai ke u laveʻi koe. ʻOku ou ʻofa atu kiate koe. Kapau ʻoku ʻikai ke ke ʻiloʻi au, ko e ʻofefine au Vilivailea, tama ʻa Luseane Fusipala, pea ko e faʻētangata ʻa Fotu. Kapau ʻoku ʻikai ha tau meʻa ʻoku lelei ke tau ō mo tohi pe tau lea ʻaki he Facebook ʻa he sumu. Pea ʻoku sai ange pē tau fakalongolongo ʻo te tau maʻu fakatupu fakamoveuveu. He ko e ʻuhinga tau feinga eni ke tau nofo, ke tau maʻumaʻuluta, tau maʻumaʻuluta. Mai fefine ko ia. ʻOe mai ʻoku, kapau ʻoku ke mou maʻu hū mai ke sumu. ʻOku te mou mai ʻo tohi ʻo lau mai kia mautolu mei tuʻa. He ʻoku mau ō pē mautolu ʻo tauʻolunga mo fiefia mo teke alama. Ē, ʻAkanesi, ē? ʻIo. Tuku ia ki ta. Mai ke tā ka vulolo he tā ko ia. Kole fakamolemole meiate au kapau ʻoku ʻi ai ha toʻo fatongia ʻe fehālaaki. No worry, you're doing good. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ko Sōleki, kei tuʻu pē ʻa Sōleki mo e lau ʻikai ke faʻa tali e ano māsima ke fei mo tau mai pulu ʻa Australia ka fei mo mau hanga ʻe mautolu. Hapo pē. Feʻunga pē ko. ʻOfa lahi atu kia moutolu hono kotoa Vāsiti kae ʻumaʻā taʻahine ko Kuini mei Australia, ʻAkanesi pehē kia Tupou Holonga mei Hawaii. Pea pehē foki ki he meia ko ena Australia. Pea kia Feinga mo e fineʻeiki ki ʻoe mai ʻoku ʻofa kae ʻumaʻā Solomesitā, fakamālō lahi atu ʻaupito. Pea ʻoku ou fokotuʻu atu ʻe au eni hoku lakanga ko e ʻamipasitoa Vāsiti mo ʻAkanesi. Mou teuteu mai e sumu ʻi he kahaʻu. Kuo pau ke tā e foʻi fasi, ko ʻetau meʻaʻofa ia kia Solo, ʻi he fuʻu ngāue lahi ko eni. ʻOfa pē ʻa mo Feinga ʻoku lele pē ʻo ʻaho, ko e sumu ʻi he kahaʻu, pau ke mou fanongo mai. ʻIo. ʻA ia tau foʻi. Vela, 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 pasitoa, ē? Koniseti ia ko ia maʻa Solo. Tumu e ke kahaʻu, ko ʻetau faikava ko ia, ko e ʻave ia maʻa Solo. Ko ia. Tau ō mai ʻo lau pisi mo lau noa he ope, ko e ʻuhinga ko ʻetau. Thank you, mātuʻa. ʻIo. Ko ia, ko e tuʻutuʻuni ia fakahoko atu ki he ngaahi chapter kotoa pē. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ko ia he uike kahaʻu, mālō ʻaupito Solo, koniseti ia ki ai he next week. Hoa, ʻene kei loto lelei ʻo fakaʻatā ke kei hoko atu ʻa e vale ʻa ʻofa mo feinga he pō Pulelulu kotoa lele. Ko ia ko feinga. Feinga, manatuʻi mai tokanga fai ʻetau ʻolunga he. Te ma talitali atu ko Solo ke mou lī mai ma meʻaʻofa. Ei, feinga, mālō Solo. Mālō ʻaupito, pasitoa. ʻAi, mālō. Ia, mo ne tataki mai. Seni mai ma meʻaʻofa. Brother Teki, seni mai ki tola mei hena foki. Ki mālunga. Mālunga. ʻOsi maʻu mai sponsor ia Nesi, ko e tamai Nesi, te mo te hoa, mo tolo. Ko ke tanu e ke tafaʻi. Mālō ʻaupito pasitoa, fakahoko ʻetau fatongia mei ʻAmelika na pea ʻoku tau fiefia foki ko e ngaahi toʻo fatongia ʻoku fai ʻe he Kuini, pasitoa pea mo e kāinga mei ʻAmelika. Ke tau hokohoko atu pē, ko ena ʻoku ʻikai ke tau fuʻu tokolahi, mahalo te tau lea taki 10 he pō ni. Mālō ke moʻua ʻetau kōmiti Tonga, ʻoku teʻeki ke nau lava hū mai. ʻOku nau kei siʻi mo kina, mahalo ko Tonga pē ha ngaahi fatongia ʻoku fai. Ka tau mou hoko atu pē, ē? Tau afe mai kia Sateki ko ena ʻoku ke hoko atu. ʻOi. ʻI ha foʻi fasi ia Sateki. Sateki, ʻe mo ha foʻi tokolahi ke ma. Ia. Teʻeki ke fai e lea ʻoku ou tomuʻa tuku ai fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa pea mo e tauhi ʻoku fai maʻa ʻetau moʻui, tau toe lava aʻusia e efiafi ko ē. Taha eni ha efiafi fakafiefia, tau femātaaki he funga e moʻui. Neongo ʻoku ʻikai ke tuku e ui ʻa mate, kae fakafetaʻi pē tauhi lelei kuo ne fai maʻatautolu. Ka ko e tuʻunga ʻetau fiefia pea tau haka he langi ko tau, ko ʻetau malingi mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻo tau aʻusia ai e efiafi ko ē. Ka ko ia ʻoku tau tuku ai pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate ia, koeʻuhi ko ʻene ʻofa. Ka ko ia ʻoku te fiefia he sio atu kiate kimoutolu, fāmili he ʻaho ko eni. Ko e taha ia ha meʻa fakafiefia lahi, heʻetau fepulingaki faifai pea tau femātaaki he funga e melino mo e fiefia mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ko ia siʻi mau feituʻu ni, ko e feituʻu ko eni ʻoku, neongo ʻoku teʻeki ke mau felongoaki mo ʻemau kau taki. Ko au pē ʻoku ou siʻi nofo pē he mui leleu e fonua ko eni ʻo siʻi nofo vao pē he feituʻu ni. ʻO nofo pē ai ʻo fakaongo pē. Pea ʻoku te fanongo atu ki he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻoku fai, fakaʻofoʻofa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe, meʻa te fiefia pē kita he meʻa kotoa pē. Ko ia, ko e meʻa pē ia ʻoku totonu ke tau fai, ke tau tali pē ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae fakaava he ʻEiki e ngaahi matapā kotoa pē, tau maʻu ai e fiefia mo e fiemālie mo e nonga. Ko ia, ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻa maʻa ki he kau feituʻu takitaha ʻoku nau ʻi ai, ʻoku te lotu pē maʻanautolu. Kole pē he ʻEiki ke foaki atu ha poto mo ha ʻilo, ha sino moʻui lelei, pea ke hanga ʻo vali taʻataʻa siʻetau moʻui. He ko e taʻataʻa ia ʻoku ilifia ki ai e fili. Pea ko ia ko e taʻataʻa ia, ko hotau teunga ia ki he kolo. Pea ko ia ʻoku tau fiefia pē mo haka he langi ko tau, ko ʻetau malingi mai ʻene ʻofa. Ko ia ʻoku ʻikai pē ko e kiʻi ongoongo pē ia ʻoku ou tuku atu he efiafi ni ke tau. Mālō. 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 Mālō ʻaupito e Sadeki. Mālō mo e siʻi kei lava mai ki heʻetau polokalama Zoom he efiafi uike kotoa pē. Tau afe mai pē ʻi pe kuo ʻosi mai ʻAmelika ke tau vakai atu ange. ʻO ko eni ko e pataloni eni ʻo Honolulu ʻoku ʻi heni pē. Tau afe atu ki ai. ʻE Tupouholonga, ko eni mau afe atu kia koe, ē. Fakaava mai. Unmute. Fokala. Lea mai. ʻIa. ʻOku loka ʻene meʻa, telefoni. ʻOku ʻikai ke. Mālō mo lelei. Ke ia. Mālō mo lelei. Taʻahine ko Tupou Olonga. Aloha. Aloha. Tupou, ʻoku loka ho telefoni. ʻO mahalo ʻoku moʻui matemate. ʻOku ke unmute mai, ʻoku na, ʻoku tāmateʻi ia. Tupou, unmute. Lea mai, ko ena ʻoku lea. Ko ena ʻoku lea mai. Lea mai ko ena ʻoku lea mai koe. Hello? ʻIa, ko eni ʻoku ongo mai. ʻOku ongo mai pē ia. Ko ilifia ʻeku kiʻi telefoni he sio atu ki he fuʻu mata ʻo Fafeao hono. Hono kai langa pipa ko te ilifia ko te mā kita he toe teu hū atu Solo. ʻAi foʻi mai ke tau kai. Foʻi mai ke tau kai. ʻOtua Māfimafi he ʻofa mo e tauhi ʻoku ne fai maʻa ʻetau ngaahi moʻui, mo ʻetau ngaahi vahe, tau aʻusia ʻa e efiafi ni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tafia. Kei hao pē, kei malu pea hao pē kau vaka. ʻOfa ʻa e ʻOtua pea tau fakamālō ai. Neongo ʻetau nofo he ngaahi feituʻu kehekehe, ka ʻoku hanga he kiʻi Zoom, he efiafi Pulelulu kotoa pē ʻo fakafetaulakiʻi kitautolu, tau fesiofaki, tau fepōtalanoaʻaki ʻi he ʻofa mo e melino ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mālō. Ko e mau ongoongo atu pē ki homau feituʻu ni, ko e ke te aha fuʻu ongoongo foʻou, ko e teʻeki ai ke toe fai ha fakataha. Ko e tali pē ke toki ʻomi e kapua ʻo kata ʻo. Ko e tali pē ni ke ʻomi ʻemau ʻa e ʻinasi ʻAositelēlia ka mau toki fakataha. He ko mautolu ko e foʻi project pē taki foʻou. Pea ko ia ʻoku fana pē. Ke ʻosi e project ʻa Sōleki. ʻE mau fokotuʻu. Pea ʻoku sai pē ia ke fakahangē pē ko e faile ʻatamai ke ʻoua ʻe ʻi ai ha taha ʻe fuʻu nofo maʻu he ngaahi lakanga. Ka ʻoku lelei pē kau fefine, taʻahine ko ʻAnaseini, kau maʻa Sisifale mo e toenga finemātuʻa, pehē kia Taulanga. Pea mo Taulanga. Mo e mātuʻa tangata. Pea kuo loto foki e mātuʻa ia ke tuku mai pē kia mautolu ke mau fakalele ʻa e foʻi polokalama ko e taʻu kahaʻu, pea ko ia ʻoku mau fiefia lahi pē ke fakahoko atu ʻoku lelei pē meʻa kotoa ia mei Honolulu, Alaska, ko e ongo tamaiki Alaska, ʻoku mau fakafalala ki ai, ko e hui ko e ʻOsi lava ke mo ʻinasi ʻa mautolu. ʻIo, ʻosi lava ʻo te tokanga ki ai pō, ʻoku lava ia he lulululu ko eni ʻa e koula, kuo pau pē ke fakalava mei ai homau ʻinasi. Ka ko ia, ka ʻoku ʻofa e meʻa kotoa, ʻofa lahi atu ki he ngaahi vahe. ʻOfa atu ki he kuini, ʻofa atu ki he ʻamipasitoa mo e taki mai ʻa e polokalama ʻa e kuini. Pea ʻoku fakafiefia ʻamipasitoa, ifo ia te ngāue kapau ʻoku lea mai ha taha. ʻO haʻa ia ki he ngaahi lea mo e meʻa. Fai pē ʻe koe tauʻolunga mo fakataupasi ke lahi pea lava ia ʻo lea mai, tuku ai pē ke nau lea mai pē mei he tafaʻaki. ʻO ko ia mo nau fai ki loto ni ke tau fai mo tau maheni. Ko e ifo ʻetau ō mai ki he polokalama ni, ko ʻetau maheni mo e kakai. Tautefito kiate au mo Melina ko e lahi ko e, ko lau ko e he ō holo he ngāue he ongo mātuʻa. Lahi ange ʻikai ke ʻilo e kakai. Ko e foʻi polokalama ko eni ko e fakalata atu. ʻIlo pea maheni, pea fai ʻa e feohi ko eni ʻi he ope, ʻoku fakalata, pea fakamāfana. Ko ia ʻoku fai ʻa e fiefia lahi atu mei Honolulu. Ko te mou fuʻu hohaʻa mai moutolu ki Honolulu ni. Ko e mau ō mai, ko e mau nofo, ko e nofo ʻa e motu, pea ʻoku fakamotu pē ʻemau meʻa kotoa pē ʻa mautolu. ʻA e meʻa ʻe hoko atu, ko e fuʻu meʻa foʻou ia, ko e felau ko ē naʻa nau haʻu mei motu. Ka ko ia ʻoku mau sai pē ʻa motu ni, fakaʻofoʻofa pē meʻa kotoa, ko e ongoongo pē, kuo hangē kuo holo hifo ʻa e hā ko eni, ʻa e mahaki, kuo lahi e ngaahi feituʻu kuo ava. Pea ko e meʻa ko ē kuo hoko he taimi ni, kuo pau te te kai falekai, te ʻalu mo te pasipoti huhu. Pea ʻoku kei tokolahi pē kau Tonga ia, ʻoku kei, ʻikai ke nau tali e huhu. Nau taʻe kai falekai ai pē nautolu ia. Sai ke nau holo. Sai ke nau holo. Ka ko e kiʻi ongoongo atu pē mei homau feituʻu ni, ʻofa atu ki he Taʻahine Kuini ʻo ʻAositelēlia, kia Nesi. Fakalata maʻu pē hoʻomou hū, hoʻomou toko tolu, ʻa moutolu he Zoom he pō kotoa, kae ʻikai ke ʻi ai haʻamau telinga mautolu ke mau. Tonu ke ʻi ai pē ke tō ha taha ia moutolu ha pō ʻo mou mai. Kae kehe fakalata e feohi, ko e feohi. ʻE fia mo feohi. Mau feohi mo Pasiki, ē? Mau talitali pē mautolu. Te mou toe taʻeoliʻia. Mau talitali pē ki ʻAositelēlia ke tau kau, ko e hā ʻenau tuʻutuʻuni. ʻE mau fakakakato ia, neongo ʻemau tokosiʻi mo e hā, ko e hā pē meʻa tala mai, ko e meʻa pē ia ʻe fai. Kuo, hangē ko e lau ko ē ʻa e himi, ko homau ongo nima ē, mo homau vaʻe, ʻe mau fai ʻaki e fekau, kehe pē ke teke pē ʻa lama, ʻe māʻolunga mo teke pē ke lava e fatongia ʻa e langa fonua, mei muli ʻa Leimātuʻa. ʻOfa lahi atu, mālō muʻa Solo hoʻo kei loto lelei ʻo fai e polokalama ko eni he ʻoku lahi ʻene ʻai mai he kakai ʻa e faʻifaʻiteliha pē ʻa Leimātuʻa he ope. Ka ko e lea pē ia, ko ia pē ʻoku ʻi ai ʻemau fuʻu tama ʻamautolu ʻoku pule he ope. Ka ko ia ʻoku, ʻio, fiefia ko e lea ko ē naʻe fai mai he ʻaupito. Mālō ia ʻai pē mo neongo e seniti ʻe taha pe seniti ʻe ua. Ka ʻilo pē ʻe Solo mo hono fāmili ʻoku fai atu ha kiʻi tokaʻi atu ʻa e fuʻu ngāue. ʻOku ʻikai ke te maʻu ha seniti ʻe ua ke u taau. Ko ia teuteu ʻa Vāsiti ia, ko hono teunga taʻalunga ke ne fai ʻe ʻamau taʻalo lulu ʻa e koula he uike ni, ke maʻu e taʻalunga ko ē ke he uike kahaʻu. ʻOfa lahi atu ki he kau tangata, fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā e fanga tokoua. Pea ʻofa lahi atu kia kimoutolu kau mātuʻa ko ena ʻoku mou sio pē mei tuʻa. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Ko ia pē ko e ke toe ʻi ai ha ongoongo atu mei heni. Lelei e meʻa kotoa pē, tuʻa ʻofa atu. ʻOfa atu, mālō. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito Tupoholonga ē. Kei pukepuke mai ʻetau langa fonua mei Honolulu. Tau, ko ia, tau afe hake ai pē ke, tau kiʻi ʻalu pē ke pole noa atu ko ena ʻoku ʻi ai e ongo fefine. Vāsiti, ko taimi eni ʻoku, naʻe talamai feinga ke ʻoua te ʻatu ha taimi ko e ngaahi ko lahi ʻo longoaʻa ka ʻatu ha taimi. ʻOku ou tuku ha fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ʻomai ʻa e mānava moʻui, ke lava ke tau toe femātaaki ai ʻi he efiafi ko eni. Pea ko hai ʻe taʻe fiefia koeʻuhi ko e uike kotoa pē, kuo lava ke tau femātaaki ʻi he ʻatā pea mo e lea. Koeʻuhi pē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea fakafetaʻi hotau laumālie. Koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Ko e tamasiʻi ke lea ko. Moki. Oh, where's the charger? Ko Sini Nafe ia ko e. Moki, tu. Lea fakapālangi ke ke mahino. Ko ia, ko ia ʻeku loto māfana, ko au foki au ke toe ʻi ai haku loto ʻoku. Ko au ia, fiefia pē he taimi kotoa pē mo e langolango pē mo e poupou ki he ngaahi fatongia ʻoku tuʻutuʻuni mai mei he kau taki, pea ʻoku muimui pē ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha loto ia ʻe toe ʻai mai ha meʻa ka toe laulau kehe atu. Ko e hā pē meʻa ko ē ʻoku ʻomai, ko e meʻa ko ē ʻoku fou ai. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē foki. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u toe loto au ke u tō au ia ʻi ha foʻi sumu ʻi ha pō. Neongo ʻetau ō mai kuo tau helaʻia he ngāue, ka kuo pau pē ke ʻā pē ʻo tali ki he 10, ʻa ia ko e 10 ia mautolu heni Alaska, ko e taimi ia ʻoku fai ʻetau sumu. Pea fiefia ena ia. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē au ia ke u nofo pō tali pē, ke aʻu ki he 10, ke u lava ke u mamata atu kiate kimoutolu, siʻi fanga tuongaʻane, fanga tokoua mo e fanga tamai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia Lemani, ko ia ko e tuongaʻane ko Lemani, fuoloa ke taʻe he fanongo atu hono leʻo. ʻAve hake Tofua, he ko ena ʻoku toe hake mai. Ko Tofua foʻou eni ʻoku lele ko e fahi ko e taimi ni. Mo ki hē. Ke hai fānau soko kakai. Fakapalea ko e tuku noa ʻi ko te fakapālangi ke mahino. Ke fanongo ta feinga ko ke poto he lea fakapālangi. Pea so ke taimi ko ʻoku ou lea ai pea nau mai leva na fakafili mai ki tamai ko eni. Just go. Iwi. Just go to here. Mou kātaki pē he fakafili e ongo kiʻi mokopuna ko eni. Ka ko e hangē ko e lau, ʻoku ou tekete haku loto, ko e meʻa pē ko ē ʻoku ou fai au ko e taliangi pē he taimi kotoa. Pea ʻoku ou fakamālō atu, pea ʻoku ou ʻofa ki he tamasiʻi ko Sylvester, ko ia ko ʻene angalelei pea mo e. Pea ko e taimi foki ē, ʻoku faʻa ʻasi maʻu pē foki e polokalama ko ē ʻa Solo he Facebook ā. Pea ʻoku ou fanongo ko ē ki he faʻa lea e kau faikava ko eni ʻa mautolu ko heni he kau tama ko eni mei he kolo Melina mo meʻa. He ʻai ko e fakaʻekeʻeke ko ē ʻa Solo. Pea ko au foki ʻoku ou tuʻu, ʻikai ko e tama ko Sylvester ia ko e tamasiʻi Leimātuʻa. ʻOku ou polepole maʻu pē au ia ʻi heʻene polokalama, ʻo tuʻuaki ko Solo. Mālō, mālō, Masi. Pea, ko ia, ʻoku ʻikai ko e tamasiʻi ena ia ko e kāsini ia ʻoku ko Sylvester mei Leimātuʻa. ʻAi, pea ke mou kaʻanga, mou tole tauʻolunga he uike kahaʻu. Ko ia. Pea ʻoku ou fiefia au ia he foʻi fokotuʻu ko ena ʻa Melina. Ke ʻai ha kiʻi meʻa Solo. Ko ia ko ʻene meʻa lea mo e meʻa ʻoku fai ke tau ngāue pe ko e taʻu eni, taʻu ko, taʻu eni ʻe fiha. Fiemaʻu pē ke fakaleleiʻi ia ʻene meʻa lea. Pea ʻai leva ia he uike kahaʻu ke tau koniseti ai ʻo ke ʻai ʻaki ʻa e meʻa lea ʻa Solo. Fakamālō lahi. Ko e tau fetuʻutaki ʻoku fai, ʻoku fai ʻaki e meʻa ngāue ko e meʻa lea Solo. Pau pē ke ʻai e meʻa ke fetongi mo fakafoʻou. ʻOku ʻikai ke lele vai e meʻa lea. ʻAi mai ke ʻukeʻuke ke mavae ua. Fanongo kia feinga mo. Feinga. Ko ia te ke laka mai ko ē ki heni ke tau ō ki he, ki he lulu koula. He ʻosi e taʻu ni he ke maʻu mei koula. Ko au engineer. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ka fāmili mei Nuʻusila, ʻAositelēlia. Pea mo Tonga foki ki he ʻōfisa kolo, kau maʻa hono kau taki mo siʻi faʻahinga kotoa pē ʻoku nau tuʻu mei Tonga ko ia ko e poupou mo langolango. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku talamonū atu kia Viliami Uasikē Lātū, ko ia ko e teu ʻa e fili ʻoku fai, tau lotu pē ki ai ko e ʻuhinga ke fakamonūʻia siʻene feinga ʻoku fai. Ko ia pē ko e langolango pē ki he fonua pea mo e kakai fotu pea mo houʻeiki. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Ko ia pē ʻeku kiʻi lea, mālō ʻaupito. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. Mālie pea toe lele. Mālō ʻaupito, Vasiti. Ko hai ko ia kimoutolu mei ʻAmelika na, ko e ngaahi, ʻoku mau tokanga atu foki ki ʻAmelika, ko e ngaahi ko homou taimi. Ko e kolomuʻa ena ʻo Kalifonia ʻoku tuʻu mo e lao e siko ʻofa. Ko Kato ena. ʻO ia, ko Kato ena. Ko Kato ena. Kato, mau kiʻi afe atu kia koe, ko e ngaahi koloa homou lava ʻa moutolu ka mau foki mai leva ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Kato. Mau ʻi ko e taimi ko e. Tau pehē te u hao pē ʻeku lea ʻo mau ongo taki. Ka tuku muʻa ke noa pē ko e faingamālie kiate au. Ko e fanongo pē, ʻuhu mai pē ʻeku fanongo mo ʻilo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku fai, pea u tali ange ki ai. Tuʻutuʻuni ko ha kolisi. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e tauhi kitautolu, tau aʻusia ai ʻa e efiafi ko eni. Ko e koniseti ke ka haʻu ka. Teuteu ko e kato ko e koniseti ke ka haʻu. Ke tauhi ʻa e ʻOtua. ʻA e fakafetaʻi mo Hawaii. Tautolu. Ko e ke te aha te foʻi toko tolu ko e ka lea makato. Ko e ke aha lea koeʻuhi he kuo ʻosi tala ʻe Tupou ʻemau tuʻutuʻuni. Pea ko ia pē ʻoku mau fakaongo kotoa pē ki ai. Ko e fatongia pē foki ko e tali ange ʻi heʻemau kulupu. Langa Fonua Alaska, pea ko e fatongia, ko e fatongia pē ko e tali tuʻutuʻuni. Pea ko e mālō mai ʻAositelēlia, ke mau fakaongo pē ki ai. Ko ʻemau taumuʻa pē ia, ko ia ko ʻemau tala mai pē ʻemau ʻinasi, pea mau fai leva ʻemau feinga paʻanga. Ko e hā pē meʻa te mau aʻusia, he ko e kau nima vaivai, ko e kau masiva. Kae fakafetaʻi kau masiva ʻi Lulukoula. Ko ia ʻoku ʻoatu ai fakamālō, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni, tau feʻaʻaki moʻui he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ngaahi neongo ko e hū tōmui mai, pea ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ʻa e kamataʻanga, mo e anga fokotuʻutuʻu e pō ko eni, ka ko e fiefia pē kimoutolu. Ko ia pē, ke lea Solo, mālō ʻaupito ʻo faingamālie, ka ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu he efiafi ni. ʻOfa lahi atu. ʻOfa atu, ē. Mālō. Mālō ʻaupito Kato. Ko eni kuo ʻosi mai ʻetau haʻu mei ʻAmelika, ko e ʻatā atu kiate kimoutolu ke mou lea mai leva he taimi ni. ʻOfa pē ʻaho ena, Solo. ʻOfa. Te ke hū mai pē taimi ni. ʻOfa ena, ko e tuʻi ena. Kolomuʻa ena ka mai ka. Ko ia. Tāmateʻi e polokalama ʻanai he ʻosi ʻetau ko eni nau toe fai kava. Ko ʻene lea pē ha taha pea tāmateʻi atu ki foʻi toko tolu ia ko e, hanga pē ko e tāmateʻi ʻaupito ke te nau toe lea mai. Tamaʻi e Sose. Taimi pē Solo. Tamaʻi e Sose. Tali au ke ʻasi mai e kau tama ko ē mei Tonga he ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki he meʻa ki he tau fānau ko ē mei Tonga. Ko ia, ko ia. Ke u toki lea atu kia nautolu. Kae lele ke nau hū mai, ē? ʻIo, kae lele ke nau hū mai. Mālō. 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 Tau kiʻi haʻu ai pē heni ko e ʻuhinga ke tau kiʻi ʻalu ai pē. Kapau ʻoku mou fie lea mai mei ʻAositelēlia, te mau kiʻi afe atu kia koe Pautu. ʻOku ke kei loto ni pe ʻoku ke, ʻo ʻikai, ko e meia ena. Ko ʻAna mo meʻa ʻoku na hū mai ki loto, ko tau te ʻalu pē ki ai, tau kiʻi. ʻIo, ko e fanafanau atu pē au. ʻO ia, okay. Ko ʻene fanafanau mai pē ʻaʻana ai. ʻE Solo kau kiʻi, mo toki lea mai pē. ʻIo, kau kiʻi fakamanatu, ʻe Naʻa. Wow. Mālō mo e lelei kātaki pē ko e ʻuhinga mo hū tōmui mai pea mo kato kakala pea mo Pouholonga. Ko eni naʻa ku fokotuʻu atu ko e uike kahaʻu, ko e tau sumo uike kahaʻu, ko e tau koniseti ʻa tau kiʻi koini ke tokoni ki he fakalele polokalama ʻa Solovesitā. ʻI he Pulelulu uike kahaʻu, ko ia pē mālō. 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 Tau hoko atu kia Ko hai ʻoku ʻi loto ni, Vili. Vili Vaka, te mau kiʻi afe atu kia koe, ko ʻenau ke maau mai. Kiʻi fakamoʻui mai pē ho maika ko ʻenau kei mate mai pē. Vili fakamoʻui ho. Vili fakamoʻui mai ʻotiō telefoni ʻoku mate mai. Vili lomi ho piano ko ʻenau ʻoku mate. ʻO ia. Nesi ʻosi ke pauʻu, ē. ʻE nā, ai, mo pau kakai. Ko ʻena moʻui mai, ʻo mai, ʻo Solo. Ko ʻena moʻui mai. ʻIo. ʻIo. Miuti ʻata Nesi mo Vasiti. Kole pē ki he kaungā kau pē, fakafetaʻi ʻo e tau hao moʻui mai ki he efiafi ko eni. Kau kau atu pē he pōtalanoa ʻo e pō ni. Fakalahi atu kia Sāteki, kae pehē ki he ʻAkaʻofa, ʻa Pautu, kau tangata, kau fefine, tau fehaʻaki ʻi he pō ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia Solo. Kae pehē ki he kau fefine, kau tangata ko ē. Hangē pē ko e lea e fefine ko ena, māfana pē faki ko e ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ʻoku tui ko e tau mei he ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku tau fai he māmani ko eni. Pea ʻoku māfana pē au ia he toutou ai ke u na huhu tālanga ʻoku fai, ʻoku ou fiefia pē ke ʻoatu ai ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOfa atu. ʻOfa atu, Vili. ʻOfa atu ki Hamilitoni. Lahi pē foki ki he Viliami. Tuku atu ai fakamālō, fakatapu pē ki he ʻEiki ke tāpuekina koe ʻi he teuteu fili ʻoku fai, ke kau ai pē ʻa e ʻEiki. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai ki ai ha tokanga, ko e māfana pē ke tau fesiofaki heʻetau Zoom, pea ʻoku ʻoatu ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea feʻunga ia ke fakahā ke fiefia tau feʻaʻaki he pō ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō. Mālō, Vili. ʻOfa atu kiate koe mo e kupua mo e hako. Mālō ʻaupito, Vili. Ko eni ʻoku ʻatā pē ke mou lea mai, Pautu, te mau kiʻi afe atu kia koe, ki ʻAositelēlia na. Nā, ena. ʻIkai, ʻoku fanongo pē au. Meʻa, tokoua. Solo. Wow. Ko ia. ʻOfa atu. ʻOfa atu, Nesi. Mālō muʻa ʻetau toe aʻu ki he efiafi ni. ʻIo. Mālō. Mo e kau fafine ko eni kuo nau meʻa ʻe fiefia mai. Mālō. Ua. ʻOfa atu e faifekau Sāteki. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu pē he ʻuluaki fakatapu naʻe fai ʻe Solo. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau ia ke toe fai ha lea, ko ʻetau ō mai pē foki ʻo fakamāfana atu pē foki ʻetau meʻa he kuo ʻosi maau e meʻa kotoa. Ko ia. Ko e lahi ange ko ē ʻetau lea, ko e toe lahi ange ʻetau lau ʻi ha taha. Ko ia. Ia. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē kau langa fonua ʻa Leimātuʻa. Fakamāfana ʻaupito, ʻaupito ʻetau ngāue na. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻoku ma kei hū mai mo Sāteki, ko mau pē ʻoku vaivai, ʻoku mamao kei kau he kumi. Ke fakalata. Ka ko e hā, ko hono ʻuhinga, ʻoku māfana ko ē he langa fonua, mo e ʻofa fonua ʻoku mou fai, he kau langa fonua maʻa Leimātuʻa. Naʻe ʻikai ke u mei fie lea, ka ko e lea naʻe fai ko ena he ʻamipasitoa. Mālō. Taha ia meʻa, naʻa ku ʻuluaki lea ʻaki pē meʻa ko eni. Ko e tama ʻalu uaea ʻiloa taha ʻi māmani heʻene ʻalu mei he tumuʻaki moʻunga ko ē ki he moʻunga ko ē foʻi uaea. Ko e teuteu ko ē ke ʻalu e masiʻi, pea tafoki ʻo hanga mai ki heʻene tama ko ē naʻa ne hanga ʻo train ia ke ne luelue he foʻi uaea he kilomita ʻe 200. Mei he tumuʻaki moʻunga ko ē ki he moʻunga ko ē. Pea ko e foʻi tali eni ʻa e tama ko ē naʻa ne hanga teuteuʻi. ʻOua naʻa ke toe sio ki ha tafaʻaki. Sio pē ki he ngataʻanga. Mālō. Taimi pē te ke hanga kehe ai kau langa fonua, pea ke fanongo ki he tafaʻaki, ʻe ʻi ai e palopalema ʻe hoko. Naʻa ke hoko ko ha pou māsima. Ko e kole ko ē ʻoku ʻoatu kia moutolu kau langa fonua. Tau sio pē tautolu ki he ngataʻanga. Mālie. Tukuange ʻe moutolu ʻa māmani. Ko e meʻa ē naʻe ngoto ʻa Pita, ko e ʻikai ke sio fakamamaʻu kia Sīsū. Poupou. Taimi naʻe longoaʻa mai e peau mo e havili, tafoki ʻa Pita, ngalo e ʻEiki ia. Ko e fakalotolahi ia kia moutolu kau langa fonua. ʻOua te tau toe sio tautolu ki he tafaʻaki. Moʻoni lahi. Tau sio fakamamaʻu pē tautolu ki he ʻEiki. Ka te tau aʻu tautolu ki he ngataʻanga. Mālō. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu Solo. Mālō. Kei poupou atu, mau kei tali pē ki Tonga. ʻA e meʻa kotoa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe ʻAositelēlia ni ko e tali pē ki Tonga. Ko ʻene haʻu pē mei Tonga, ko ʻene ʻalu atu ia. Ka ʻoku ou fakamālō atu e fakalotolahi mai mei he ngaahi fonua, ke tau tuʻu maʻu pē tautolu. ʻOua toe fai ha sio takai holo, ʻoua toe fanongo ki he lau ʻa meʻa. ʻO ia. ʻUluaki hono fā ʻeke ʻa foki ʻa e meʻa ko eni naʻe ʻai ʻe ʻAositelēlia ni ko e ʻai e kiliniki. Ka ʻoku ou fanongo ʻoku fakafehuʻiaʻi maʻu pē. ʻE kau langa fonua. Naʻe teuteu pē meʻa ē ko eni he naʻa ku ʻosi lea pē ʻoku ʻi ai ʻetau kau ngāue, ʻoku nau ngāue ʻi he puleʻanga. Ko ia. Pea taumuʻa ke fai ha kole tokoni, ko nautolu te nau lava ʻo fai e fakalea ki he puleʻanga. ʻOsi mahino pē he ʻikai ke lava ʻe tautolu ia totongi ha toketā. He ʻikai ke tau lava totongi ha kau ngāue. Ka ko e taumuʻa ke kapau sio mai puleʻanga kuo tau kamata ha meʻa, te nau lava leva ʻo ala mai ʻo tokoni. Pea ka ʻalu atu ʻikai ke nau lava tokoni, tau tukuange he te tau fihia noa ia he nofo fakakaukau e meʻa ko ia. Ka tau laka tautolu ki muʻa. Ko e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, tau sio maʻu pē ki muʻa. ʻOua te tau sio atu pē ki he tuʻa fale ki ho ngatai. He ko e meʻa ia ʻoku lahi ai ko e ʻikai ke lava ha meʻa, ko e tau sio ʻo pē hotau motuʻa vaʻe. Tau sio ki muʻa, tau vīsone ha taʻu ʻe 5, taʻu ʻe 10. He kapau ia ha kiʻi toketā ni ko e haʻu ʻo fokotuʻu haʻane meʻa. ʻIkai ke ko e tau atu ko eni Kilisimasi, kau meʻa ko eni naʻe ō mai mo e foʻi nifo koula ko ena ko e meʻi kopa mo e meʻa mo ha ko maʻa. Meʻa ʻo afe ki fale taʻaki nifo. Ko e ʻai ha kiʻi nifo loi ai mo ʻai ha kiʻi nifo koula. Ko ia ʻoku ou fakalotolahi atu kia moutolu kau langa fonua. Ua me koula ke fakafoʻou ʻaki e nifo. Tau sio pē tautolu ki muʻa, Solo, fakamālō lahi atu he kei tokoni mai, ʻikai foki ke mau tala tuʻutuʻuni, Solo, ʻoku mahino, ko e ʻamipasitoa pē ʻoku lolotonga tala tuʻutuʻuni he taimi ni. Ko e mau meʻa pē ʻoku fai, ko e fakafanongo pē ki he ʻamipasitoa. Poupou. Ka ko ia ʻoku ʻoatu fakamālō lahi kia koe Solo. ʻA e ngāue kotoa pē ʻoku ke fai, ko hoʻo tokoni ki he fonua. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he kau langa fonua kotoa pē ʻa Leimātuʻa. Pehē ki Tonga. Pate pupulu ke aʻu ke Mālō ʻaupito. Mālō Pāutu, ʻofa atu. Mālō, mālō, mālō. Kole mai he kau fanongo ʻi tuʻa, motumotu ʻenau fanongo ko e lahi ʻo mou faʻa kolosi he lea. Kae kole mai ke mou kiʻi vaʻinga siʻisiʻi pē kae kiʻi ongo ange ʻa e lea. Ko Nesi, Nesi. Nesi mo me. Tau hoko atu pē ko e ngaahi ko ena ʻoku ʻatā pē. Mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā mai pē ko e ʻoku ʻi ai ʻetau kau tama foʻou ʻi loto ni. Ko heni ʻoku lea. ʻAi, ʻoku toe. Lea ke anga mou loto mo e fakakaukau. Ko heni ʻoku lea. Holani, ko ena ʻoku ʻi ʻasi mai ko. ʻO, Nesi. Hū mai leva, Nesi. Kai ʻa te ko ʻi Hū mai leva, Nesi, ko e ngaahi ko ena ʻoku ke lea mai. Ei, ho. Update mai leva, Nesi, pe ko e hā e meʻa naʻe hoko hoʻomou fakataha ko ena ʻi Tokosi. Ko ia foki Solo, ē? Ko ia. Ko kimuʻa ke fai ʻeku kiʻi lea, ʻoku ou tomuʻa tuku ha fakamālō ki he Tamai Hēvani, mo hono ʻAlo, kae ʻumaʻā foki e Laumālie, ko e ngaahi kuo moʻui lelei kuo lava ke u kei maʻu ki he fāmili. Kae pehē foki kiate kimoutolu hono kotoa. Ko ia. Ka ko e, ne u feinga foki ke u haʻu ʻo fakamālō atu kia Pasitoa, naʻa ne fakamanatu mai ke u siʻi haʻu he Zoom e uike kuo ʻosi. Ka naʻa ku kiʻi tōmui mai pea naʻe ʻikai ke u loto ke maumauʻi, hū atu ʻo maumauʻi e polokalama ʻa e Felekeu kae tuku atu kau siosio atu pē mei tuʻa. Pea ko e ʻikai ke toe, kau hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki mei muʻa ki he taha kotoa, kae ʻumaʻā ʻetau houʻeiki kae fotu mo e haʻa matāpule. Kae lava ka ʻi ai ha lea ʻe taʻefeʻunga mo fakamolemoleʻi pē he ko e anga ia e fānau kuo pau ke tau felakuaki ki loto. Ka ko u kimuʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai ke u sio atu ki hena ki he tokotaha ko eni ka taʻane, ko e tuongaʻane, ē? Ko u lea atu pē ke maʻa ko e ʻuhinga, ne u kau au he ʻita pehē, ē? Ko u kole fakamolemole atu ka taʻane he naʻa ku tangutu pē ʻo sio atu ki heʻene lea. Ko u toe fakatomala he naʻe iku naʻe ngaohiʻi au he tuʻunga tokoua mei Tonga. Ē, mei Vavaʻu. Ka ko u fakamoʻoni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ai ʻoku moʻoni ʻene loto mamahi. Ko u toki haʻu ʻo nofo tangutu pea ʻoku moʻoni. ʻI he ngaahi lea ko e talanoa ko ena naʻe kiʻi palopalema. He naʻa ku kiʻi pehē ʻoku kiʻi fakamatatuʻa pea naʻe iku pē ʻo ʻiloʻi. Ko ia ai kāinga Leimātuʻa ko ena ʻoku siosio mai kātoa moutolu, he ko e lama au. Pe te ke ʻita mai kia au pe ʻikai, totongi hoʻo pila, he ʻoku ke fakaʻaongaʻi e vai. Hē? He ko e ʻuhinga ia ʻoku toe lahi ai, ko e ʻuhinga ko hono tātānaki. Hē? ʻOku pehē. Ka ʻalu atu pē hono taimi, totongiʻi leva, pea ʻe maʻamaʻa leva e kavenga. Ko ia ai, ʻoua te mou ʻita mai kia au, ka ko hono fakamaʻalaʻala atu pē ia. He ko e meʻa ia ʻoku mau kaunoa ai, ko e ʻuhinga he ʻoku tau pila kotoa pē. Lahi ange ʻemau pila ʻi muli ni, hē? Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻai atu ke maama atu, ke maʻa atu kia moutolu. He ko ʻetau nofo ko e fanga tokoua, fanga tuongaʻane, tamai mo e meʻa, hē? ʻOku nau fai ʻenau ngāue ʻi heʻenau ʻofa. ʻOku ou toki fakatokangaʻi hake, ʻoku tatau pē mo homau ʻapi, ʻoku ʻuluaki ngaohiʻi pea toki ʻave tokoni. ʻOku pehē pē ʻeku ʻofa. He ʻoku ʻuluaki tafuluʻi, pea u haʻu ʻo toe fakatomalaʻi, ʻo toe ʻofa atu pē ʻo lahi. Kāti ai, kau nofo, nofo heni. ʻOku pehē. Ko ia ai Leimātuʻa kātoa naʻa ku sio mai, ʻoua te mou ʻita mai kia au. Kae ō ʻo totongi he ko e vai, ʻoku ngāueʻi he vai, pea ʻoku nau kau ngāue ko ē ʻoku taʻetotongi. Ko e mālō mo nautolu ʻenau ʻofa ʻia moutolu. Hē? ʻOua te mou ʻita mai, ʻoku ou ʻofa fakatokoua atu kia moutolu. Taha ia, ʻosi ia. Lava pē ke tafaʻaki. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kia kimoutolu kātoa hena. Taimi ko ē ʻoku tau ō mai ai ʻo lea, hē? Ka mou faʻa ʻita mai ki heʻeku lea. Tuku ange ke ʻosi atu hoku loto ki tuʻa. ʻOku pehē. Pea hangē ka taha ʻoku lea mai, tuku ange ke haʻu ʻo lea he ko e ʻuhinga ko e taha ia he fonua. Hē, ʻoua te tau sio māʻolunga sio lalo. Ko hai ia tuku ange ke ʻosi, ko hai ia ʻoku motuki. Hē? Tuku ke haʻu ki loto. Naʻa momoko ia pea ʻalu ʻo ʻikai toe pē ongo ʻe ia ʻoku ʻofa ki lava. Hē? Ko au ʻoku mali muli, taha ko ē ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi. Ka ko ʻeku akoʻi ko ē ʻoku tala ko hoku hoa, ko e Tonga au, ka ʻikai ke u ʻofa ki hoku kakai, ʻoku taʻeʻaonga ʻeku nofo ʻi muli. Sio ko hono kehe ia. Ka ʻoku mahino ki he muli ko eni, ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kavenga ʻaʻana. Ko e kavenga ia ko au ʻataʻatā pē. Ka ko ʻeku ʻofa ia, ʻoku lava ai ke u nounou au ʻi ʻapi kae ʻave ia ki hoku fāmili. ʻI heni, ʻi Tonga. Pea ko ʻeku kei ngāue pē, ko ʻeku ʻofa ki hoku fonua. Hē, kapau he ʻikai ke u ala ngāue te u kei sai pē au ia, maʻu pē foʻi maʻa pea u ngata pē ai. Ka ʻoku ou ʻalu ʻo feinga, ʻilo pē he kau nofo muli hena. ʻO na talanoa mai ha taha ia ʻoku loi. Kau nofo ʻi muli, mou ke nofo ʻi muli, ʻa ena ʻi muli. Ko e nofo ʻi muli, pila meʻa kātoa. ʻOku mau nounou ʻi muli, kae lava Tonga na. Hē, ko hono kehekehe ia. Ko ʻetau ʻofa ia ʻoku ʻikai ke ngalo ai. Hē, ʻa Tonga. ʻIkai ke ngalo ʻa Vavaʻu. Naʻa ku fiefia hangē ko ʻeku lea kimuʻa, foʻi taʻu ʻe fā naʻa ku nofo ʻi Leimātuʻa, ke u maʻu e tōʻonga e fonua. Naʻe ʻikai ke u anga ʻi Leimātuʻa. Naʻe ʻikai ke u maʻu e anga ʻo Leimātuʻa. Ko e finemotuʻa lahi ko ia ʻamautolu, ʻoku mou ʻiloʻi naʻa ne ʻave au ʻo muimui. ʻIkai ke ne maʻu e ha konga Leimātuʻa. Ko e taʻemahino lahi atu. Maʻu e konga Veitongo. Sio, ko e meʻa ia ʻoku ou loto ai, ʻoku ʻi ai hono kiʻi mokopuna ʻoku lolotonga ʻi Vavaʻu he taimi ni. Mau ʻalu atu ki Leimātuʻa, ʻalu atu mo e fakamaau lahi ko ē ʻa Tonga, ngaahi hopo mahalo ʻoku fai ʻi Vavaʻu. ʻA e kiʻi tamasiʻi ko ē mahalo ʻoku ʻilo ʻe ʻElisi, kiʻi ʻElisi ko ē naʻe tuʻu ʻoku ʻi ai, mau na maheni. Ka ʻoku ou fiefia heʻene ʻalu atu ko e taimi ʻave ke ʻiloʻi ʻe Leimātuʻa. Ko e ʻuhinga ka ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga mo e meʻa ʻalu atu ki ai, ʻoku ne ʻilo ko Leimātuʻa ke tokoni ki hono kakai. Tanga ʻo he ʻave ki ai. Ke ʻiloʻi he kakai ko Leimātuʻa ia. He ko e meʻa ko ē ke nau ʻilo honau fonua, ko e ʻikai ke ō mai ʻo ʻilo he anga e fonua. He ko Leimātuʻa ko e kakai ʻofa. Ko e kakai loto tō. Ko e kakai ʻoku mole. Ko e kakai ʻoku mole he loto. Mo e kakai fiefia. Ko e moʻoni lahi. Neongo hoʻo lea mai ko ena ʻe ʻAmipasitoa. Ko e moʻoni. Neongo pē ko e hā ha kiʻi ʻofa ʻe fai atu ki hena. Ka kuo pau pē ke fai, ko e taliangi. Ke ʻiloʻi, naʻe tali he ʻEiki e sēniti ʻe taha ʻa e fineʻeiki, he ko e loto kātoa ia naʻe ʻomi ʻaki. Ko ia ia e taha kotoa pē ʻoku fanongo mai, tau kau he tau loto ʻofa mo e tau loto tauʻatāina. Ko e ʻuhinga, ka ʻoku ke maʻu, pea ke maʻu, pea ka ʻoku ʻikai, ʻoku sai pē ia. He ʻikai ke ʻai ke ke ʻalu ʻo kaihaʻa, pe te ke ʻalu ʻo faingataʻaʻia. Hē? Mou ō mai ʻa e loto fetokoni. Hangē ko eni ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kiʻi taʻahine ko eni, neongo pē ʻoku ʻikai ke ke ʻiloʻi pe ʻoku ou ʻiloʻi koe mo e meʻa. Mou nofo feʻofoʻofani he ko e ʻuhinga ka kuo haʻu faingataʻaʻia taha Leimātuʻa. ʻAlu lea ki he ʻōfisa kolo. He te ne fakamolemoleʻi koe. ʻAlu lea kia Taʻane. ʻA ia he naʻa ku ʻilo pē hingoa ʻo Taʻane, hē? He taimi naʻa ku ʻi ai. ʻOku ou ʻiloʻi ʻa Taʻane. Ko e tama ngāue mālohi. ʻOku kehe ia mei he feinga, ko e feinga ia ko e vaʻinga. Taʻane ko e fakamātoatoa. Pea ko e feʻunga pē ia. Pea ko ia ia ʻoku ou fakamālō ki he feinga ia ko e māngaʻia. Fakatafa. ʻOfa moutolu Sāteki, kātoa moutolu. Neongo ʻetau vaivai hotau nima ʻi muli, ka ʻoku ʻikai ke tuku ʻetau ʻofa ki Tonga. Ē, tau ʻofa. He ʻoku mou ʻiloʻi mou sio mai ʻoku ou tokotaha heni ka ko e ʻofa vahe tolu. Ki hoku fāmili. Ki he taha ko ē naʻa ne ʻohake au, ki hoku ongo taʻokete ʻi Tonga, mo e ongo kiʻi finemātuʻa ko ē naʻe ʻi Vavaʻu. ʻOku pehē, ʻoku ʻikai ke nau ngalo ʻiate au ʻeku ʻofa. Ko e fakaʻamu naʻa ku maʻu e paʻanga ka hanga ʻo ʻoatu kia moutolu kātoa. Maybe one day, but that's it. Ka ko e haʻu ko ē ha taha ki heni, neongo ai pē ʻoku ou fāmili pe taʻe fāmili ʻi heni, feituʻu ko eni. ʻOku ou ʻofa tatau pē he ʻoku ou fakaʻamu, ko ʻeku faʻē ia, ko ʻeku fetaulaki, ʻoku ou foaki. Ē? ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo talanoaʻi ʻoku nima foaki. He ko e tokotaha kehe ʻoku ne fai e tāpuaki. ʻIkai ke ʻilo ha taha ia pe ʻoku ou foaki ha meʻa pe ʻikai. Ka ʻoku ou ʻoatu e vahevahe ke mou ʻiloʻi. ʻOua te mou lau, he ʻoku ʻiloʻi pē he Tamai Hēvani ʻa ʻeku foaki, hē. Ko e ʻuhinga mou sio mai pē ʻo pehē ko e muli, pea ʻoku ʻikai ke fai ha foaki ʻa e muli. Hē, ko hoku loto, ke u ʻofa tatau ki he taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ke u lau lanu, ʻoku ʻikai ke u lau tuku hifo ē, pe māʻolunga ē pe ē, hē. Kapau te u maʻu e milionea, te u hanga fakafiefia e taha kotoa. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu, ko e ngāue pē taha, ko e meʻa ko ē naʻe solo ko pē mai ki heʻemau project. Te u lea hangatonu pē au, naʻe ʻikai ke u loto ki heʻemau project ko ena. Ka naʻe ʻomai pē ʻa Sione ki ai. Naʻe ʻikai ke u kau ai he fili e project ko ena. Te u maʻa atu pē hoku loto kia moutolu. Ka ko e project ia, ʻoku ʻilo pē ia. He ʻikai ke nau saiʻia nautolu he lea atu, ka te u tala pē moʻoni. Ko e lea ia ʻoku nau fokotuʻu e ngaahi hala. Ngaahi hala mangaono. Pea ko e pē mai ko e ngaahi puleʻanga, ʻio, hala ʻe tolu ʻa e puleʻanga, hala ʻe tolu ʻa e fonua. Ka e ngaahi, he ko e mata ia e fonua, ʻilonga ai ʻa Leimātuʻa. Ko e fokotuʻu ia, ka ko e neongo ia. Te u poupou pē ki he meʻa ko eni ʻoku ʻosi fokotuʻu homau fonua. Ka mou ʻilo ki ai, naʻe ʻikai te u kau ai he poupou, he loto. ʻOku teʻeki ai ke tala mai ko e hā e meʻa ʻoku fokotuʻu. ʻAtu maʻa pē ia ʻe au, pe te mou saiʻia pe ʻikai ka ʻoatu ʻe au hoku loto ke aʻu kia moutolu. Ē, ko e meʻa ko ē ʻoku ou poupouʻi, ha meʻa ʻoku tuʻuloa, pea meʻa ʻoku tolonga, pea ʻaonga ki he taha kotoa. Ko ʻeku poupou ʻoku pehē. Ha meʻa ʻe tuʻuloa, pea ʻaonga ki he taha kotoa. ʻIkai ko ha konga pē ʻo e fonua. Ē, ʻaonga ki he niʻihi, kae taʻe ʻaonga ki he niʻihi. That's it. Ko ʻeku ʻofa ia ki hoku fonua. Pea ʻoku ou maʻu ʻofa lahi atu ki he Lamanau, pea mo e Let's Go. Thank you ki heʻenau help mo e uplift ʻa e langa fonua ʻa Leimātuʻa. ʻOku ou talamonū atu kia Toketā Viliami Uakehe. Ke u kiʻi hū atu. Mālō. ʻOku ou talamonū atu kia Viliami, ʻofa ke kau ʻa e Tamai Hēvani mo hono ʻAlo ʻi hoʻo teu fili ʻamanaki ke fakahoko. Vasiti ko e taimi eni naʻe ʻikai ke u toe attend he few days, ē, he few time. Ko ia ai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia moutolu. Pea mou fili Leimātuʻa mo Vavaʻu Lahi. Fili ʻa Viliami. He ko e taha tonu ia naʻe ʻosi poloʻi pea ʻosi ngaohi ia mei langi. Ke ne fakahoko e ngāue ni. Pehē ʻa e fakaʻamu mo e tuku atu talamonū ko eni, mei hoku fāmili, mei ʻAositelēlia. Mālō. Huafa Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Mālō ʻaupito, Nesi. Mālō. Nesi. Mālō ʻaupito, Nesi, ʻa e fakamatala ko ia, mo e lea totonu mai ko ia. Kae ʻoange muʻa kia ʻIfa. ʻIfa. Tau ʻalu ki he sea ki ʻAositelēlia. Ongo atu Solo. ʻIo, ongo lelei ʻaupito ʻIfa. Teʻeki ke fai ha lea, ʻoku te tomuʻa tuku ha fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua. ʻI he ʻofa pea mo e tauhi, pea mo e fakahoko ngāue ʻoku ne fai he efiafi ko eni. Fakafetaʻi kia Fotu, Talakai pea mo ʻAfisipa, Tuʻivaihoi, Uho Vavaʻu, mo Haʻa Tauhifonua. ʻOku fakatapu heni ki he ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, fanga tuofāfine, pea mo e fanga tokoua. ʻOku ʻoatu heni homau ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko ʻeku hū atu pē ʻo fai ha lea, ko ʻemau ongoongo ko ē pea mei ʻAositelēlia, ʻoku toki fakahoko atu pē ia heʻemau ʻōfisa fetuʻutaki. He kuo ʻosi ʻi ai pē ʻemau kōmiti ngāue, ʻoku nau fai e ʻū meʻa kātoa ko ia. Ka ʻoku fai atu pē ha kiʻi lea māfana, fakafiefia, ʻetau felōngoaki, fakamolemole pē he tōmui, ka ko e ʻatunga pē ia. Ko e kiʻi ongoongo atu pē mei heni ko ʻemau kiʻi meʻa fakaʻeiki naʻe tanu ʻaneafi. ʻA e faʻē ko ia ko Kulaea. Mālō. ʻOsi lava. meʻa kātoa ʻa e fatongia ʻa e fonua, ʻa e langa fonua ʻAositelēlia ni, ko e fakafofongaʻi ai pē ʻa e fonua hono kotoa pē. Moʻoni. Ka ʻoku kiʻi lea atu pē ki he langa fonua, ki he langa fonua. Hangē ko e poloseki ʻAositelēlia ni, hangē ʻoku lahi hano tālangaʻi. ʻO hangē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko, ka ʻoku ou kole fakamolemole atu eni kia ʻAkanesi, ʻi he lea ko ē ʻoku ke fai, naʻe fakataha pē, ko e loto ia ʻa e tokolahi. Neongo ʻoku ʻikai ko hotau loto, naʻe ʻikai ke tau loto ki ai, ka tau tukulolo kotoa ki he tokolahi. Pea ʻoua te ke toe haʻu ʻo puhi mai e veve, ke veveaʻi ai ʻa e kakai. Ka pehē kuo ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko, ko e loto pē ia ʻa e kakai naʻe tokolahi. Pea mou fakamolemole, kapau ʻoku ʻikai ko ho loto ia. ʻE kei fai pē loto ʻa e tokolahi. Fakataha ko ē naʻe fai, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ai, ka kuo ʻi ai ha meʻa ʻoku tālaʻa ai, ʻe tā mai ke tau talanoa. Ka ʻoua te mou puhi holo e veve, he ko e meʻa ʻoku veveaʻi ai e kakai, ko ʻetau palopalemani, ko e ngāue ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo pea tau tui ki ai, ʻosi fakatonutonu, ʻoku ʻikai ko ia. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau langa fonua. Hangē ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ʻa e lau lea, fakatatau ki hangē ko e poloseki ʻAositelēlia ni. Tuku pē muʻa ke fai e fakakaukau, pea mo fokotuʻutuʻu ʻemau kōmiti ngāue. Sio pē ki ai, mau kei fakaongoongo pē ki Tonga, ki he meʻa kotoa pē. Kae toki fakahoko atu heʻemau ʻōfisa fetuʻutaki, pea mo ʻemau kōmiti. Ka ko e lea atu pē ko e ʻuhinga ko e māfana pē ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku fai he langa fonua. Ko e tuʻu ko ē ʻa ʻAositelēlia ni, ʻa Senē ni, pea mo ʻAositelēlia ni, ʻoku mau teu māfana pē ki heʻemau poloseki. Mālō. Kau ai pē ia pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke loto ki he poloseki, ka ko e loto ia ʻa e tokolahi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, ke hangē ko e sumu ʻe taha naʻa ku maʻu tōmui mai, hangehangē ko ʻemau poloseki, ko ha fili pē ʻemautolu ʻi ʻAositelēlia ni. Ka ko e poloseki ko eni, ʻū meʻa kotoa pē naʻe ʻomi pē mei Leimā. Pea ʻoku hangē ko e ngaahi lea, tā naʻe tonu ke ʻoua naʻa toe ʻomai ʻe Leimātuʻa ha poloseki ʻe ua, tolu, fā ke fai ai ha fili. Ka naʻe ʻomai e poloseki ʻa e fiemaʻu vivili taha ki he fonua. Moʻoni lahi. Ko hono pango, he naʻe ʻomi e poloseki ʻe tolu. Pea ko e meʻa pē naʻe loto ki ai e tokolahi. Pea neongo ai ha meʻa ke fēfē, ke mau tūʻulu kotoa pē ki he foʻi fakakaukau ko ia. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea atu kiate kimoutolu, kau langa fonua. ʻOku ʻikai ke fai ha foʻi, pea ʻoku ʻikai ke fai ha loto siʻi. ʻOku teu māfana pē ʻa ʻAositelēlia ni, ka ʻoku tautautefito pē ʻeku lea ʻaku ki homau vāhenga. Ko homau vāhenga pē ʻoku ʻi ai pē kakai ʻo e siteiti ko ē, ka te nau toki lea pē ʻo tala, ka ko ʻeku lea pē ʻaku ia ko e ʻuhinga ʻo e siteiti ko eni ki Niu Sauele, ki Sydney, ko ʻemau teu, ʻoku mau teu māfana. Pea pehē ki Melipoane pea mo Militula, kae pango ko e toki ʻatā mai eni ʻa e lockdown ni. Teʻeki ai pē ke fuʻu ʻatā fēfē ka ʻoku kiʻi kei fakangatangata pē. Ko ia ai kau langa fonua, ʻoku ʻoatu ai e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē. Ki he taha kotoa pē, kuo ʻofa atu. Mālō. ʻOfa atu, mālō e ngāue. Ki he Sea ko e langa fonua ʻAositelēlia, he fakahoko mai ʻa e konga ko ia mei he tafaʻaki ko ʻAositelēlia. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fanongo pē ki ai mo tau fononga mo tau project. Ko fē hoʻomo ʻōfisa fetuʻutaki ko e ʻuhinga ke tau afe ki ai, ʻio. Holani, Holani, ko eni te mau afe atu kia koe Holani. Mālō, mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga pē muʻa he ngaahi talafaki kuo ʻosi kamata ke tau, ʻa e tau Zoom fakataha. ʻIa, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia hoʻomou ngaahi fofonga, siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai, pea pehē ki he fanga tokoua, ʻoku tau kaungā kau ʻi ʻi he efiafi ko eni. Ko e, hangē ko e hoko pē mei he fakatalanoa naʻe fai ʻe heʻemau sea. Ko e, naʻa ku fanongo ʻi he ngaahi konga lahi ʻa hono tāpalasia ʻo e project ko ena ʻa ʻAositelēlia ʻia fakahua. Pea ko e anga pē foki ʻetau ʻulungaanga, ʻoku pē ke tau ʻai pē ha meʻa ke maʻu ai ʻetau oli, mo ko e koloa ke tau fiefia. Ka tuku pē muʻa ke u kiʻi fakatalanoa atu ki he mo ʻoatu ʻa e fanga kiʻi lipooti atu pē ngaahi meʻa kuo ʻosi fai ʻa e fengāueʻaki ki ai pea mo Tonga. ʻO aʻu mai ki he taimi ni, hangē ko e fiemaʻu ʻa e palesiteni. ʻOku mou ʻilo ko e konga lahi ʻo e project ko eni ʻa ʻAositelēlia ni, ʻoku fakataumuʻa ki he malaʻe ʻakapulu, pea mo e ʻū container, hukanga meʻa, meʻakai. Meʻa tukuʻanga container meʻakai, kau ki ai pea mo ʻetau ngaahi loko ena ʻe fakamalanga ki ai ʻa Pāʻutu. Ko e ʻū meʻa kātoa ko ia naʻe ʻosi fai palani, pea kuo ʻosi tuku atu, ʻo ʻave ki Tonga. Ko e tatali naʻe fai ki Tonga, ko ia ko e moʻua ʻa Mosa, ko ia naʻe ʻuluaki fai ki ai e fetuʻutaki. Pea kuo ʻosi fai ʻa e talanoa pea mo Mosa, ke ʻōfisa kolo. ʻO mau talanoa hangatonu pē pea mo e niʻihi heni. Kae laivi mai ʻa e konga ʻoku fai ki ai e ngāue pea mo e tā palani ʻoku fai. Ko ia ʻi heʻetau talanoa ko eni, ʻoku lolotonga tā ʻe Mosa e palani. Pea ko ʻene maau pē ko ē ʻa Mosa, ʻo tuku mai leva e palani. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ou tō pē ki he taimi nounou ke kiʻi fakamaʻalaʻala atu pē muʻa ʻa e taumuʻa ʻo e ngāue ʻoku fai ʻe ʻAositelēlia ni. ʻE kāinga langa fonua, ko e hala, pea mo e ngaahi, mo e vai, ko e meʻa kātoa ko ia ʻoku tatau tofu pē pea mo e ngāue ʻoku fai ko eni he taimi ni. Ko e langa ʻo e fonua, ʻoku langa ai ʻa e vai ʻi he funga fonua. Ko e kakai ena e fonua ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e langa ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻi Vavaʻu ko Tonga te ne fakatahatahaʻi ʻa Leimātuʻa. ʻIkai ko e lotu, pea ʻikai ko ha meʻa fakaʻeiki. Ngata pē ʻi he ʻakapulu ʻe taha pe ko e sipoti. He ko e mafu ia ʻo Leimātuʻa ko e fānau. Ko e ʻuhinga ia ʻoku poupoua makehe ai ʻa e ʻaka sipoti ʻi ha toe konga pē ʻi māmani, ko e hanga ʻe he fānau ʻo fakatahatahaʻi ʻa e mātuʻa. Pea naʻe tui lahi ʻaupito ʻa e langa fonua ko eni ʻa Leimātuʻa. Ka ʻalu e fānau ke nau ō vaʻinga, ʻe ʻalu e mātuʻa muimui heʻenau fānau. Pea ka ʻalu e fānau ia ke ō ki tahi ʻo ō ki ha ʻaka sipoti fai tahi, ʻe ʻalu e mātuʻa muimui ki ai. Pe ko fē ha feituʻu ʻoku ʻi ai e talēniti ʻo e fānau, ʻe ʻave he fānau e mātuʻa. Kau langa fonua, ʻoku ʻikai ke mole, ʻoku ʻikai ko ha project fakamole eni. Ka tau ka langa e fale sipoti, pea mo, ʻoku ʻikai ko ha fale sipoti. Ko e naunau ke tuku fononga fakataha pea mo e ʻakapulu, pea mo e soka. Mou manatuʻi ko e langa e soka he taimi ni Vavaʻu. Lahi ʻū malaʻe ia ko e langa ia he soka. Fakapaʻanga pē ia ʻe he soka. Ko e meʻa ʻoku toi mei heʻetau fakataha, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻe lava ke tau hanga ʻo kumi ha ngaahi tokoni mei he tafaʻaki, ke tokonia ʻetau ngāue ko eni ʻoku fai. Kapau te tau sio ki muli ni, ko muli ni kapau ʻe ʻi ai ha meʻa ʻe fai te nau tala mai, sai ko e fānau hū taʻetotongi pē kinautolu. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻilo ʻe he kakai ʻa e mahuʻinga ki he mātuʻa ʻa ʻenau fānau. Ko Vavaʻu maʻu ʻa e ngoue. Lava pea mo e ako. Kapau ʻe te tau hanga ʻo tukuange sipoti, ʻe ʻi ai e fuʻu konga lahi ʻoku misi he moʻui ʻa e fānau. Tau hanga ʻo ʻoange hanau faingamālie. Tau hanga ʻo ʻoange hanau faingamālie. Ko e malaʻe ʻakapulu, kuo ʻosi tuʻu e fuʻu malaʻe. Ko e tau atu pē ʻo valivali hono lipstick, pea tātā mo hono fanga kiʻi pauta ʻi hono kou ʻahe. Kuo talavou e fuʻu malaʻe. ʻIkai ke ʻi ai ha ngāue lahi ʻe fai ki ai. Ko e grandstand, kau tangata ko e grandstand ʻo ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila, he ʻikai ke tau atu ʻo taʻaki fakataha ʻo tuku ki Vavaʻu. ʻOku fele ʻa founga, ko e meʻa ko ē ʻoku mau kole atu, mou tuku mai haʻamau faingamālie. He ʻikai ke mau tuʻu atu ʻo ʻai ha project ʻe te tausi. Faingatāmaki pea ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fāmili te nau holomui, ʻi haʻatau ongoʻi ʻoku tau hela. Moʻoni. Ka tau ka kiʻi kaungā kau pē, ʻomai hoʻomou ngaahi fakakaukau ke tau kaungā kau, ʻomai ʻa e positive, be positive. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻoku hangē ko e lau ʻa Nesi. Ko hai ia ʻoku fengole hano taimi. Ka ko ʻeku ʻuhinga, he ʻikai ke tau ō mai tautolu ʻo laku noa ia tau ʻi. Ko ʻetau fai ha meʻa, pea tau fai ke ʻaonga, pea tau ʻilo ʻe ʻaonga ki he fonua. Pea ko ʻetau kole pē ki Leimātuʻa, mou tuʻu mai, kāinga Fotu. Mou poupou ki heʻetau ngāue ʻoku fai. ʻOfa e fonua, mau ō mai pē ʻo nofo atu heni, ka mau siʻi ʻofa pē kia kimoutolu. Ka ʻoku mau ʻilo pē ʻoku mou ʻofa mai kia mautolu. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻetau kiʻi felāveʻi, he ko hotau fāmili Tonga, ko hotau fāmili muli. Ko ia ʻoku kiʻi poupou pea mo ʻeku fakalotolahi atu kia kimoutolu hono kātoa. Siʻi kau langa fonua, ʻosi atu ʻetau vai, ʻetau fepikinima pē. Uma ki he uma, pea ʻi ai pē mo e kiʻi kau faʻahinga naʻe siʻi vahe pē ia ke nau tuʻu pē nautolu ʻo angi. Ka mau tuʻu atu pē mautolu mo e uma. Taimi ni mou kiʻi tuʻu mai, ʻoku kiʻi angiangi atu. Ko e anga ia e meʻa. Moʻoni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻofa atu ki he ko homau taki, pea mei Melbourne, kia Mako, kia Pisoni Pautu, ko mai taimi ko Nesi. Pea pehē ki he fakalau ʻa e mau taki, ʻosi atu e siʻi putu kula ia, mo ko e fāmili tokolahi ʻo Nonga, ʻoku mau ʻi ʻAositelēlia ni, hangē pē ko ʻAmelika. Kae kehe, fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakaivia kimoutolu, mo au. Tau tuʻu ʻo fai ʻetau fatongia ko eni. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito Solo ʻemau faingamālie. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻa e fakamaʻalaʻala ko ia, ʻoku mahino ʻaupito e fakatalanoa ʻoku fai ʻe he ʻōfisa fetuʻutaki kae ʻumaʻā e sea ko ia ʻo ʻAositelēlia. Ka ko hono moʻoni foki ʻe kau langa fonua. Ko hoʻomou project ia ʻamoutolu ʻoku lahi ʻaupito pē homou taimi moutolu ʻatu. Koloa pē ke tāpuni ko ē ʻetau Zoom ko ē taʻu ni, kuo mou maau. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e fakaʻamu kimuʻa ko ē ke tāpuni ʻetau Zoom ʻi Tīsema heʻetau Kilisimasi. ʻOku mou lava ʻo ʻomai e ngaahi ʻinasi ke ʻalu e ngaahi vāhenga ʻo nofo ki ai ko e ʻuhinga ko e ngaahi faʻahitaʻu mo e ngaahi taimi ʻoku fiemaʻu ki ai e paʻanga. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke mou ʻomai leva he weekend, pe ko e uike kahaʻu. ʻE toe lahi ʻaupito e taimi ʻAositelēlia kiate kimoutolu. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou loto ke fakamanatu atu kia moutolu. Tatau pē kāinga ʻAositelēlia, langa fonua ʻAositelēlia. Kapau mou fanongo ki heʻetau talanoa. Ko ʻetau founga ngāue pē ʻoku tau ngāueʻaki, ʻoku tau kei nofo pē ai pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fehālaaki ʻoku mou fai. ʻOku mou fai pē moutolu e meʻa totonu. Ko ʻetau project ʻoku fai ʻoku tau fakaongoongo ki heʻetau kōmiti ki Leimātuʻa. Ko kinautolu ʻoku nau nofo ai, ko nautolu ʻoku nau ʻilo e palopalema mo e meʻa ʻoku fiemaʻu. Hangē ko hoʻomou project ko eni lolotonga ia he taimi ni, naʻe fai e kole, naʻa ku kole ki he kōmiti lahi ko ē naʻa tau Leimātuʻa, fai ha fakatalanoa ki heʻetau loea, kia Vea Moasike, fai ha fakatalanoa ki ai ko e ʻuhinga ko ʻetau tokotaha ʻoku ne faleʻi ʻetau kōmiti he ngaahi meʻa ʻoku fakahoko, ke sio ki heʻetau project ko ena ʻamoutolu ʻi ʻAositelēlia. Ka kapau ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u kole kia moutolu, ka ʻoua leva pē kuo fetuʻutaki atu ʻetau fakafofonga mo ʻetau loea ʻoku ne fai e faleʻi ʻetau ngaahi meʻa, ʻo ne tala atu kiate kimoutolu ha meʻa ʻoku ne fakakaukau ke tuku. Pea mou ʻofa mai ʻo fai pē ngaahi meʻa ʻoku te ne faleʻi moutolu ki ai, ko e ʻuhinga ko ia ʻoku tau tuku ki ai ʻetau falala heʻetau ngāue ʻoku fai ki Tonga. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻū meʻa ʻoku fai, pe te ne fetuʻutaki atu fakakū. Ka ko ʻetau ʻuhinga pē eni ʻe sio ki he ʻū meʻa kātoa ko ia, ʻoku nau ʻilo e ngaahi meʻa fakalao mo e ngaahi hā fua e ngaahi meʻa ko hoʻomou project. Pea ʻoku tau fakaʻamu kapau ʻe lava kotoa. Masi, tau fakaʻamu ke lava kotoa hoʻomou meʻa ʻoku mou fokotuʻu. Ke lava ke kau lelei pē kiate kitautolu. Ka ʻoku lolotonga ngāue ʻetau kōmiti lahi Leimātuʻa, pea mo ʻetau fakafofonga lao. Sio kātoa ko hoʻomou meʻa tā mo e kiʻi tuliki e fale mo e foʻi piliki ʻe 400 ʻe fiemaʻu ki ai, pea ko ʻenau maau pē te nau fetuʻutaki atu ʻi ke kole ki he kāinga ko e ʻuhinga ko e hā e faleʻi ʻe ʻomai mei he kōmiti Tonga pea mo Vea Moasike, pea mo ʻetau fononga mo e meʻa ko ia ko e ʻuhinga ka tau ngaʻunu leva ki muʻa. Mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē. Ko e kiʻi poko ena ʻoku ʻasi mai tafaʻaki. ʻA ia, ko eni ko Ema? Olo. Kiʻi fakamalumalu atu pē. Fakatapu. ʻE kiʻi hao atu pē. Kātaki pē mu. Ko e tokolahi ena, ko e nau siʻi meaʻi au. Ko e tokolahi pē ena, mau tō ango Holani, mo feinga au meʻa. ʻA Maʻifa, mau felāveʻi. Ko e kiʻi motuʻa ko eni, ko e mokopuna siʻi fakautaha. ʻOku fokotuʻu atu ʻi. Lea pē ke ua. Ko ia. ʻOku fokotuʻu atu pē Nuʻusila, ʻoku ʻi ko Nuʻusila. ʻOku ʻi ai pē ʻemau taki eni, ko ʻAusipa. Ko Uelingatoni eni, ʻoku ʻasi mai ko ʻemau tama talafekau ia. Ko e ʻoku lave au ha meʻa, ʻoku nofo pē au eni ʻo fakaongoongo ki he kau taki, ko e hā e meʻa ʻe ʻai ka. ʻAi hema. Ka ʻoku hū mai pē au ke tau felongoaki mo, ʻoku toki hū mai eni ki he meʻa ni. ʻOku hū mai. Ko e meʻa lahi pē ʻoku hū mai pō ni ke tau felongoaki. Say hello atu moutolu, mālō muʻa e fua fatongia mai mo tau ngaahi feituʻu takitaha. ʻOfa hotau fonua, neongo ʻoku lave ʻa Holani ki he sipoti, tau mamaʻo au ia ki ai. ʻOku kau ai sipoti ko e motuʻa ni ia ko e fale kalapu pē. ʻE tokoni holo e kau folau mo ia. Mālō, ʻofa atu kia moutolu. Mālō. ʻOfa lahi atu ē. ʻIo. Solo, kātaki pē kau toe kiʻi fakafehuʻi atu. Ko ia. Fakatalanoa naʻa ke meʻa ki ai ʻanenai. Hangē kiate au ʻoku ʻi ai ha fakataha ʻoku fai ʻi he kōmiti. Mou manatuʻi pē ko e project ko eni ʻoku mau fai naʻe ʻosi fakaʻatā tuku mai ia ki tuʻa. ʻO meʻa ke mau fili pea mei ai. Pea kapau ʻoku toe fakatahaʻi, ʻoku mahino ʻoku ʻikai ke maau e ngāue pea mei Vavaʻu. Ko e meʻa ko eni ʻoku mau tali ko ē mautolu ia ai, ko e foʻi tali pē ʻa mautolu ki he mape. Tuku kehe kapau ʻoku tuʻu maunga. Ka ko e anga pē ʻa ʻeku fie ʻilo, fakamolemole kapau ke u siʻi lipooti ʻapongipongi ki heʻemau fakataha. Ke maau pē siʻoku kiʻi fatongia ʻoku tuku ia au he naʻe ngaahiʻi au he uike kuo ʻosi. Ka ko e fakaʻuli ia ka te tuku ai muʻa ka toe ngaahiʻi he uike ni. ʻE u toki ʻoatu e lipooti kia koe. Ko e, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, ʻoku ʻikai ke u fuʻu maʻu au ia ki he ʻū meʻa ko ē ʻoku mou ʻave, ʻoku ʻikai ke u ʻilo kotoa au ia ʻū meʻa ʻoku naʻa mou ʻave ki Tonga. Ok. Ka naʻe fakahoko pē ki he kōmiti, ko e ʻuhinga ko e meʻa naʻe fiemaʻu he kōmiti Tonga ke nau sio foki hono estimate hono patiseti. Pea nau fakapapauʻi ko e ʻū meʻa ko ia ʻoku mou fai, ko e ʻū meʻa ko ia ʻoku ʻe malava ʻo fakahoko e ʻū meʻa ko ia, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tokoni ʻa e puleʻanga ʻe haʻu. ʻOku ʻi ai ʻū tokoni ʻa e puleʻanga ʻoku fai ki he ʻū feituʻu hangē ko e ako. Ko e ʻuhinga kapau naʻa tau ʻuluaki ala tautolu ki he ako ʻo fakahoko e project ko ia, ʻe ʻave leva e tokoni ia ko ē ki ha feituʻu kehe. Ko e ʻuhinga ke vakaiʻi e ʻū tafaʻaki, e ʻū tokoni ko ē ʻa e puleʻanga kuo ʻosi tali. Ko e ʻuhinga ke mahino ke ʻoua te tau hanga ʻo fakahoko e project ko ia kae tuku ange ki he puleʻanga ke nau fai e fatongia ko ia. Ko e ʻuhinga ko e ʻū ngāue pē ia ʻoku fakahoko pea meia Uasike Lātū Viliami. Ko e ʻuhinga ke ne sio ki he ʻū tafaʻaki ko ia mo fakapapauʻi. Hangē ko ʻemou talanoa ko ē ki he kiliniki, ke fakapapauʻi mo e kiliniki ʻoku ʻataʻatā pē ʻū tafaʻaki kotoa ke fakahoko e ngāue ko ē ʻa e Leimātuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa ia ai ʻe pehē ʻoku kovi haʻamou project. Pea ʻe tatau pē pea kapau ʻe pehē mai ʻe he kōmiti mei Leimātuʻa ke tuku ha meʻa pea ko e kiʻi sio atu ʻoku ʻi ai hano palopalema. Tuku kehe pē kapau te mou ongoʻi moutolu ia ʻoku ʻi ʻAositelēlia ʻoku mou loto mamahi moutolu kapau ʻe toʻo ha kiʻi meʻa ʻe taha. Ka ko ʻetau ʻuhinga pē ʻe toʻo ha meʻa ke tau ngāue fakataha ai. Ka lava kotoa fakaʻofoʻofa pea kapau ʻe talamai he kōmiti mei Leimātuʻa ke ʻai pē foʻi project ʻe taha kae tuku atu e toenga. Pea tau ʻunu pē mo ia ko e ʻuhinga ko e meʻa pē ia ʻoku nau sio, ko e fakapotopototaha pē ia ʻoku nau fai mei Tonga. Ko e meʻa pē foki ia ʻoku tau kehekehe ai, he ʻoku tānaki e kakai loto lelei mo loto houngaʻia, mo loto fiefia tuku ʻi ʻAositelēlia. ʻAositelēlia, ē? Mālie. Hā pē e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai, ko ia. Ko ʻemau pasipasi ia mo e siuhu. Mālie, hō. Mālō ʻaupito. Ko ia. Mālō. He ko e ʻosi ange foki ʻetau langa fonua ko eni. Ka vahe mai e project, te tau vahevahe kotoa pē ngaahi feituʻu, ē. Ka kapau ʻe ʻalu ange ko ē ʻoku nau talamai ʻe toki ʻai pē ha foʻi meʻa ia ʻe taha. Ko e kau lelei pē kia tautolu kotoa e ngaahi vāhenga ko ʻetau kiʻi taki siʻisiʻi kotoa pē. ʻIo. Ē, ko e ʻuhinga ia ko ha faʻahinga meʻa ke tau, ʻoku ʻikai ke fai haʻatau feʻauhi he project. Manatu foki ke kamata ko ē ʻetau langa fonua naʻa tau tala pē. ʻUluaki ʻai hoʻo meʻa ko e totongi ako fānau, fua hoʻo ngaahi kavenga ʻoku fai, totongi ho ʻapi, pea ka toki ʻi ai ha toenga ai pea ke lī mai maʻa Langa Fonua ke siʻi tokoni ngaahi fāmili. Mālō, mālō. Naʻa ke tau ʻuhinga tautolu ke muʻomuʻa ʻetau Langa Fonua ʻatautolu ka ke siʻi fakaʻofa hono nofo ʻi ho ngaahi feituʻu. Ka ko e ʻuhinga tau kei lele pē he kaveinga ko ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe liliu mei ai ka tau fakaʻamu ʻe lava kotoa pē hoʻomou project ʻi ʻAositelēlia. Telia naʻa mou siʻi loto mamahi pea ʻikai ke mou toe Langa Fonua moutolu ia he taʻu kahaʻu. ʻAi, ʻetau fakaulu. Ka ko e tau. ʻE sai taha ia ʻi pae. ʻIo. Te mou toe fakatokanga moutolu ki he ʻū meʻa ko eni ʻoku lau ki hoʻomou project. ʻOku ʻi ai foki e kōmiti hono ua ʻoku nau lele ʻosi ʻetau Zoom. Foʻi kōmiti pē naʻe fokotuʻu pē ia, ko e foʻi kōmiti pehē pē ia. Kōmiti pē ia fokotuʻu ke nau pōtalanoa pē nautolu ke sio ki he ʻū tafaʻaki pehē. ʻOku kau pē mo Hōlani ai. ʻOku kau pē mo Hōlani ai, ē. ʻIkai ke ʻula leva ʻe ʻIfa. Ko e meʻa ni e lipooti ke mau fakataha. ʻIo. Ko e meʻa ʻoku hoko, haʻu nautolu ko ia pea nau tui mai Hōlani e piva he kōmiti. Te ʻalu ko ē pea toki ʻalu leva te unga lelei taʻovala ē ki ʻAositelēlia, ē. Ko e sio ko e meʻa ʻoku fehālaaki, ē, Faifekau Taueli. Hū mai leva ko ena ʻoku kei loto ni, ko e ongo mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni. ʻIo, mālō e, mālō lelei Solo, ʻoku ongo pē. Ko ia, ongo lelei pē. ʻIo, pea ʻoku ou toki makatuʻunga pē fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻOfa mai tau he ʻOtua, ʻofa mai tau ngaahi moʻui, ʻe tau toe aʻusia e efiafi ni, pea ʻoku ou hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai. Ngaahi tuʻunga hotau fonua kae ʻumaʻā e haʻa matāpule. Ko hotau houʻeiki ka ʻatā ke u. Naʻe ʻikai ke u fie lea au ia, ʻoku ou hū mai pē au ia ʻo siosio atu. ʻOku ou hū mai au ia ki loto ni, ko e taimi ko ē naʻe lea Hōlani. ʻOku ou laulau e fai tohi ko ē Facebook ʻa. ʻE pehē ʻa e kakai, hala ha foʻi moʻoni ʻe taha. Pea ʻoku ou pehē, pehē. ʻApani ko e tama mei fē. ʻOku ou fiefia pē au ia he faʻa mamata mai, ʻoku ʻikai ke, neongo ʻikai ke u ʻasi mai au ia ki he Zoom. Ka ʻoku ou sio maʻu pē au ia he Zoom. Kapau te u moʻua ha fakataha, te u toki haʻu, te u toki sio maʻu pē ʻa he taha. Ka ko e koosi, uike pē ʻoku ou sio hoʻomou Zoom. ʻOku ou fakamāfana pē kiate au, pea ʻoku ou sio pē ki he anga ʻa e felāfoaki. Pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi kolomu naʻa ku kiʻi tohi atu pē he Facebook ʻi he Langa Fonua pē ʻa Leimātuʻa. Hangē pē ha fakamanatu. Manatuʻi foki ko ʻetau ngāue, ʻoku taimi lahi foki ʻetau ngāue, ʻoku tau sio pē naʻe anga fēfē hono langaʻi e ngāue. Ka ʻoku ou feinga maʻu pē ke fakafoki maʻu pē fakakaukau ke maka tefito, ke tefito mo e fakakaukau naʻe fatu pē ai mo lalanga mei ai ʻa ʻetau ngāue. Pea neongo, mahalo pē, ke tuku pē muʻa ke u talanoa pē. He ʻi ai pē ʻa moutolu e tokolahi te mou laveʻi e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Neongo ʻoku tau faʻa laveʻi ʻa e kiʻi kaveinga campaign ʻa Viliami Uesikē Lātū. Kākanga ʻetau fohe, naʻa ku lavelave atu ai. Pea mou sio ki he angatuʻu ʻa Langa Fonua, pea mou sio ki he kiʻi kakai naʻa nau, ko hai naʻa nau kamakamata mai, ʻoku ou tui te mou lava pē ʻo fakafehoanaki, fakafehoanaki pē, pea te mou ʻilo pē ʻa e ngaahi, ʻa e kakai mo kinautolu naʻa nau teke mui hono fokotuʻutuʻu ʻa e kiʻi ngāue ʻoku tau kaungā fiefia fakataha ʻi he taimi ni. Hangē ko ia ko Solo eni, ʻoku haʻu maʻu pē ʻo fai ʻetau ngāue. Ka ko e tefito kapau te tau fakatokangaʻi. Naʻe ko e foʻi lea ko e tau fatunga. Ko e tau fatunga ʻoku ʻilo kotoa ia he mātuʻa, ko e pou ia ʻoku kamata mei ai e lalanga ʻo ha fale. Pea ʻoku maʻu mei ai e lea ko e tau fatunga motuʻa. Ka ko e pou ko ia naʻe lalanga ai ko ē e fale ʻo Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻe houʻeiki ʻo mai e kāinga. Ko e ʻofa. Ko e ʻofa ko ia naʻe ʻikai ke fofoaʻi mai feituʻu kehe. Ko e ʻofa ko ia naʻe fofoaʻi ia mei faʻitoka. Ko e faʻitoka lalahi ʻe tolu ʻa tautolu Leimātuʻa. ʻOku mou ʻosi laveʻi kotoa honau ngaahi hingoa. ʻI he tau nofo ko ē he ope, pea ko e taimi ʻoku ou talanoa ai pea fakafehuʻia. Naʻe anga fēfē ke langa e fatu e tangata Leimātuʻa he ʻofa. Naʻe langa e fatu e tangata Leimātuʻa mei muli he ʻofa. Heʻene sio ki faʻitoka pe ko ʻene manatu ki ʻapi. ʻO langa e fatu ka ʻamu, ko hono tau lava ngāue fakataha. Ko e taimi ko ē naʻe langa mai e fanga kiʻi project, tau ʻosi ʻilo lelei kātoa pē ʻeta feinga mo meʻa hono fakafehuʻia maʻu pē ʻetau kiʻi ngāue. So tau ʻani e project ʻAositelēlia, ʻe fakafehuʻia pē ia Hōlani mo ʻIfa. Ka ʻoku moʻoni e ngaahi tālanga ʻa e mātuʻa. ʻA ena ko ē naʻe lea mai ʻaki ʻe Siale Mākoni. ʻOku pehē tau toe sio tautolu ki ha meʻa kehe, tuku pē ia, ʻosi pē, ʻosi pē, te mou faifekau mo tō mou talanoa. Ko e ʻofa ko ē naʻe langaʻi mei faʻitoka, mei heʻetau fanga kui, ko ʻenau lotu mo ʻenau ngāue, mo ʻenau fua kavenga. ʻOku hā pea ola ia ʻia tautolu he kuonga ni. Pea ʻikai ke tau lava tautolu ia tinai e foʻi feki ko ē pe ʻe toe lava taha ia. Pea naʻe fatu ʻaki leva ia ʻetau fefalalaʻaki. Hangē ko ē naʻa tau kamata fefalalaʻaki, fefakaʻapaʻapaʻaki mo e ngaahi, ia vā feinofi ko ia nofo naʻa tau haʻu mai ʻaki. Pea ʻoku kei tuʻuloa pē taimi ni sio. ʻOku ko ʻene ʻasi mai pē ʻa Holani ʻo tuʻuaki mai sipoti, kamata ke kita falala au ʻa Holani. Pehē, ʻi sai ange ʻeku sipoti ʻa Holani ko hā muʻa. Ka ko hono natula ʻana ʻa Holani ʻe pehē pē. ʻE pau pē ke sio e ngaahi tafaʻaki kotoa, ka ʻoku hangē ko e lau ʻa Ifa. Ke ʻilo e taimi ʻe ʻomai ai hoʻomou project. ʻE te tau talanoa fiefia pē tautolu mo tau lau, ko ʻene haʻu pē hoʻomou project, ko e lelei mātuʻa kotoa pē, ʻe kei ala pē ʻetau langa fonua, tau kei ʻofa pē hotau fonua. Ko ia ʻoku ou fiefia maʻu pē ʻi he sio mei tuʻa, he taimi ʻoku mou fakataha ai mo mou tālanga. He ko e meʻa pē ʻoku tau ʻosi ʻilo ʻe aʻu ki ai. Ka ʻoku ou ʻilo ko ʻetau mātuʻa fefine, ʻosi toka ʻi loto e foʻi maka ē ko ē ʻanautolu. Ka ko tautolu eni mātuʻa tangata ʻoku tau kei hē holo he tafaʻaki. ʻAupito, moʻoni lahi faifekau. ʻOku ou kau langa fonua. Kau pē kau langa fonua. Tau talanoa pē tautolu ia ka hangē ko e lau ʻa Solo ko e hā pē meʻa ko ē ʻomai. ʻOsi ʻilo lelei ʻe ʻofa mo feinga. Ko ʻenau hē holo pē, ko ʻetau pē holo pē, ko e meʻa pē ko ē loto ki ai ʻa Fotu, ʻa Fusiva mo Talakai, ko ʻetau mātuʻa, mei lelei mātuʻa. Ko e meʻa ē te tau fai. Ko ʻetau fiepoto mo ʻetau hā, ka ko e meʻa pē te tau fai. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻe Vili ʻeku sio atu kia koe, mamata atu kia koe he efiafi ni, kae ʻumaʻā ʻa Siu Maukata ko ena mei ʻAmelika. Mo e mātuʻa lalahi moutolu ia mautolu kau leka. Kau leka ko eni ʻoku mau toʻu pē mautolu mo feinga mo meʻa ki lalo hifo. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu ka ʻoku ou faʻa feinga maʻu pē ke fakamanatu maʻu pē ʻa e meʻa naʻa tau kamata mai ʻaki hoʻomou langa ngāue ko ia, ʻa ʻetau ʻofa mo e manatu ki lelei mātuʻa. ʻIkai ngalo ʻetau fanga kui mo ʻetau ngāue. He ko e ola eni ʻenau lotu mo ʻenau ngāueʻi ʻa e lotu. ʻOku hā pea fakafua ia ʻe tautolu he kuonga ni. Ko ia ʻIfa ʻoku ou falala taʻeveiveiua pē au ia ki hoʻomou project. Neongo e tālanga mo e vālau, ko e hā pē meʻa ʻe haʻu te tau toki sio pē ki ai ʻIfa ko eni ʻoku ou tala atu. Pea kuo ʻosi tui ki ai e finemātuʻa ia, ʻoku vēkeveke nautolu ke fai mo ʻenau tālunga. ʻAupito. Kimoutolu. Mālō ʻaupito e talanoa, pea mālō e tālanga, ʻofa lahi atu kimoutolu hono kotoa. Mālō Solo. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. Mālō faifekau. Ko ia. ʻAu, mālō. ʻE, Feinga. Ko ena ʻoku teʻeki ke lea mai. Ne fai ai pē tali fakamāʻopoʻopo paʻaki. ʻE, Feinga, Feinga, fakamoʻui mai, fakamoʻui mai ʻa e ʻOtio Feinga. Fakamāʻopoʻopo. ʻIo, mei sai. Feinga. ʻO, tā ko ena ko ʻofa. ʻIo. Fakamāʻopoʻopo ko e ta meʻa naʻa ta fakataha ki ai. ʻIo. Hū mai ʻofa. Sai pē ke u kole pē ke u hūfanga atu he ta fakatapu ʻosi hono ʻaofaki. Ka u kiʻi talanoa atu ai pē au ia he taulanga fonua ko e talanoa māfana pē. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. ʻOfa atu. Mei homau vāhenga mei Sakameno. Naʻe fai e kiʻi putu ko eni ʻi ʻAositelēlia, mou manatuʻi ʻoku ko e fānau toko fā heni, pea toko tolu ʻi ʻAositelēlia, pea toko taha ʻi Tonga. Naʻe talu e kamata e meʻa fakaʻeiki ko eni ʻo Kulaea mo ʻemau nofoʻaki meʻa pē ʻi he ʻapi ʻo Fuapau mo ʻAmelia, ʻo mau toki fakaʻosi ʻaneafi, pea kuo lava atu ia. Mau hoko atu eni, ke mau ʻalu ʻapongipongi ki he kiʻi meʻa fakaʻeiki e ongo foha ko ia ʻo Kaho. Naʻe ʻosi pē ʻetau talanoa he uike ko eni naʻe fanaʻi ai e ongo kiʻi tamaiki, pea u ʻalu ai pē Falaite mo e Tokonaki ʻo aʻu kia Kaho. ʻO ma nofonofo pē mo Kaho mo pōtalanoa mo nohoa. Ma mo Peti ʻo talanoa fakafiemālie pē kia Kaho. He ko e meʻa ia ʻoku fakaʻofa. Pea ʻikai ke tau toe talanoa ki ai ko e ʻai mo tuku atu ki ʻapongipongi ki hono ʻapō, tanu. Pea hoko mai mo e kiʻi putu ʻo Nonga, ʻi heni fakaʻālani mo ʻEfoti. Pau pē ke fai e aʻu ki ai. ʻE kuo lava atu ia. Mau fakaʻosi ia he Tokonaki, he ʻapo ʻālani, mau fakaʻosi kiʻi putu ko ia he ʻapo ʻālani, ʻa Tokonaki. Pea ko ʻetau fekauʻaki pehē holo ʻoku ʻilonga ai, ko ʻetau haʻu mei he fonua feʻofoʻofani, pea tau haʻu mei he ngaahi feituʻu ʻoku ʻi ai hano makatuʻunga mālohi. Naʻa ku fanongo ʻanenai he kiʻi talanoa, ʻa e kiʻi polokalama ʻa Sylvester mo e Vākai, ʻIkale Vākai ʻi ʻUnivēsi. Pea u fanongo ki he ongo tangata mei Mīsuli, ʻoku na pehē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapiako ʻi Mīsuli. Ko e fie tokoni ki he fānau kuo ʻosi mei Tonga. ʻOsi mei he high school. Ka ʻoku ʻikai ke nau lava nautolu ʻo toe hū ki ha ʻunivēsiti pe ko ha meʻa, maʻu e faingamālie he kakai ʻoku ʻatamai, he fānau ʻoku ʻatamai ia. Pea mo kinautolu ʻoku nima mālohi ʻenau mātuʻa. ʻOku ou tui kau langa fonua, ko e langa fonua eni, ʻoku toe hiki hake ʻetau langa fonua ke toe māʻolunga ange. Kapau ʻe lava ha kiʻi foʻi tokotaha, pea pe toko ua ʻo tō mai ki ʻAmelika ni ʻi he polokalama ko eni, ako ko eni. ʻA ia ko e feinga, ʻe feingaʻi pē he ʻapiako ʻenau visa mo ʻenau meʻa, ko e totongi. ʻE fai ia ʻe kitautolu ko eni ngaahi fāmili. Pea kapau he ʻikai ke tau lava, te nau fakahokohoko ʻe nautolu ʻi heʻenau feinga pē ʻanautolu, ke maʻu ha sēniti, ke totongi mai ʻaki e fānau ako ko ē, ʻoku fakafonu mai ʻenau application. Ko ʻene aʻu pē ki ʻapongipongi, te u tā ki hoku kiʻi ʻofefine lahi, ke set up ʻema tikite mo peti, ke ma puna leva ki Mīsuli. Naʻe ʻosi pē ʻa e talanoa ko eni ʻa Solo mo nautolu pea u fehuʻi atu kia Solo, pea tali mai he tama, ʻo mahino. Pea ko e ʻosi pē ko ia ko e tā leva ki he tama, ʻo Messenger ke ma talanoa, mo e foʻi toko tolu ko ē naʻa nau talanoa mai he meʻa. Te u puna atu he uike kahaʻu, ke u ʻalu ʻo sio. Naʻa lava maʻu, ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, naʻa lava pē ʻo maʻu ha foʻi toko taha pea, pe toko ua. ʻO lava maʻu ha faingamālie ke tō mai ai ki ʻAmelika ni. Ko e tokoni lahi ia ki he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Mei Leimātuʻa, kuo ʻosi ʻene high school, ka ʻoku ʻikai ke maʻu ha faingamālie. He naʻe fakamatala ko ē ʻa e fefine naʻa ne fehuʻi ki he ʻapiako. Pe ko e hā fua e ʻū polokalama ʻapiako ʻe lava ʻo aʻu mai ki ai. ʻA ia ʻoku lava ē ko e ako fakaʻatamai. ʻE lava mo e ako tufunga, ako makēniki, ako neesi, ʻi ʻapiako ko eni. Naʻa ko ha faingamālie ia ke tō mai ai ha taha ʻi heʻetau fānau ako ko eni ʻosi e taʻu ni, ki ʻAmelika ni ʻo tokoni ki heʻetau langa fonua. Pea ko e talanoa ko ē ʻa e fefine ko ē naʻe fakataha ko ē mo e ʻapiako, mo e kau taki ʻapiako. ʻE lava ke tō mai ki heni, pea tau totongi pē ʻuluaki taʻu. Mo ʻene fakamole ʻene haʻu ki Fisi, mo ʻene haʻu ʻo aʻu mai ki ʻAmelika ni. Pea ko e taʻu hono ua, ʻe lava pē ke nau kumi e fanga kiʻi ngāue heni, ke nau ngāue holo ai, ʻo totongi hoko atu ʻenau ako. Pea pehē leva heʻemau talanoa ko ē mo nautolu, ʻe toe lelei ange, kapau ʻe maʻu ha kiʻi nofoʻanga ʻi tuʻa mei he ʻapiako, ke nofo pē ai ʻetau fānau ako. Pea te u kole leva ke u ʻalu he uike kahaʻu, pea u talaange te u aʻu atu he uike kahaʻu, ke mau talanoa, mou sio tonu he ʻapiako, heiʻilo naʻa lava maʻu mai ha ʻū application mei ai, ʻo fakafolau atu ki Tonga pe te nau fakafonu mai pē he polokalama ko ia ʻa e ʻinitaneti. ʻUhinga ʻa tali he ʻapiako ha tau toko taha, toko ua pe toko tolu, ko e kau ia ʻi he langa fonua ʻa Leimātuʻa, ʻi hono langa hake ʻa e fānau ko ia. He ko e meʻa ʻoku faingataʻa, ʻa e visa ko ē mei he ʻapiako, maʻu ha faʻahinga ʻapiako pehē. ʻOku ou kiʻi talanoa atu au ʻi he tafaʻaki ko eni, heiʻilo naʻa tō mai ha toko taha, toko ua, toko tolu ʻa Leimātuʻa, ʻo tokoni ʻi he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou tokanga au ki ai, ʻi he langa fonua ʻatautolu ko eni. ʻOku ou ʻofa atu ki he tokotaha kotoa pē, ka mau tuku fakatahaʻi mo feinga mo Holani, ʻanai e ʻū meʻa ko ia, ʻo fakahoko atu he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito, ʻofa atu kia moutolu hono kātoa. Mālō. Mālō ʻaupito ʻofa. Mālō ʻofa. Mahuʻinga ʻaupito e fakakaukau mai ʻofa, ka toki fakakaukau pē ki ai, ka tau fononga pē. Feinga? Fakamoʻui mai hoʻo ʻotiō. ʻIo, mālō Solo. Nau pehē ʻe hū mai ʻe au. Kau puke leva e faingamālie ko eni ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu ʻo kamata ʻaki e feohiʻanga ni kau kau atu pē, pea mou fakamolemole pē, naʻa pē hangē ko e ʻōfisa fetuʻutaki ʻAositelēlia, ʻoku ou nofo tali fakamāʻopoʻopo. ʻOku ou nofo pē, ʻoku ou ui, ʻoku ou fakaʻamu pē, ʻi ai ha niʻihi mei he kau ʻAokalani ke nau hū hake. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ou faʻa tatali ai Holani. Pea kapau te u nofo fakamāʻopoʻopo, he toe hala haʻaku fakamāʻopoʻopo ha meʻa ʻa Leimātuʻa. ʻAua. Ko au ʻoku ou fakamāʻopoʻopo he meʻa ʻa Leimātuʻa. ʻA neongo ia ko e tau fiefia pē talanoa ʻoku tau fai. Pō ni ʻoku ou tui ko e talanoa lelei ʻoku tau fai. Hangē ko ʻene tokanga ki ai ʻAmipasitoa, ʻAmipasitoa ʻai pē kātaki ke lahi. Ko e tau manatuʻi pē ʻoku tokolahi ange kau sio mei tuʻa mo fanongo ʻia tautolu loto ni. Pea ko ʻenau ʻita mai pē toe ʻai tautolu vaʻinga ke lahi. Kātaki pē ke lahi ko e ʻatunga ia ʻetau ia ko e ka ko hono fakakātoa ʻoku tau. Ko ʻeku kole atu pē au kia Vasiti Solo ke ʻoua muʻa e lotu maʻa Viliami Uasike. Telia naʻa toe ʻita e kakai ia tafoki meia Uasike he lotu ʻa Vasiti. ʻOi sio lalo ki lotu ʻa Vasiti. Feinga. ʻOku ʻikai ke ke pehē ko e meʻa ʻe fika e kakai. Fakamolemole atu pē ki he kau ʻAositelēlia. ʻOku ou ʻilo pē naʻe toe lea ʻa ʻAkanesi he ʻaho ni ki ha taha pe ʻikai. Ko e toki tātānaki ivi ia ke haʻu ʻo tau faleʻi tautolu he pō ni. Pea, kātaki pē Sea ʻAositelēlia. ʻO te māfana vave ki ko e taki Sea. ʻAi pē kātaki ke lahi. Pea folo e kona, te tuʻu he fohe ʻoku te teuteu pē ʻi ai matangi. Ko e taimi ʻe lave mai matangi ʻoku ʻikai ke te mateuteu lelei ʻo tui ʻe ʻi ai tūkunga e vaka. Loto lahi pē Sea pea ke fiemālie pē ʻo te ke hohaʻa koe ki he meʻa ko eni ʻoku faʻa fai ʻe ʻOfa pea mo Holani mo Pāʻutu mo au. Ko e mau tauʻaki fakamatalili fakafonua ia ʻa mautolu. Pea kapau ʻoku mou loto mamahi ai, mou toe foki ki Leimātuʻa ke mou ʻilo e meʻa ko e ngāue kotoa pē ia ʻoku pau pē ke ʻi ai hano talanoa. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ʻoku mau fakaʻikaiʻi pe fakafepakiʻi. Ko hoʻomou ongo tama pē fuki ʻa moutolu na, ʻa ena, taʻefalalaʻanga ko ena ko Holani mo Pāʻutu mo Fetaiaki. ʻOku nau tolu pē, ʻoku nau faʻa ʻomai, ʻomai taʻe meʻa noa ia ke mau kiʻi faikava, hangē ai ko ʻoku mau fetōʻaki. Ka ko e mau takitaha tautolo fakafonua pē ʻa mautolu pea ʻoku fakamolemole atu Sea. Naʻa hangē pē ʻoku mau nofo ke fakafepaki pe fakaʻikaiʻi atu hoʻomou taumuʻa. ʻOku ʻikai ke mau hanga mautolu fakaʻikaiʻi atu ke tuku. Ko e mau nofo pē ʻa mautolu talanoa ha meʻa ke mau mālieʻia ai he mau pōpō faikava ko eni he hili atu ko eni. Koeʻuhi ko e ongoongoloi ʻoku ʻomai ʻe Holani mo Pāʻutu ʻo mau fakahē ai. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke na kau hoʻomou kōmiti ka na faʻa ʻomai meʻa. Pea mou fakamolemole atu ʻAositelēlia. Tuʻu ʻa ʻAokalani mo Nuʻusilani, mau tuʻu tali teuteu atu pē. Mālie. Patiseti naʻe ʻomai ʻe ʻAmelika, 40,000 pē ʻa Nuʻusila. Hangē ai Nuʻusila, ʻo toe ʻai ia, ʻo toe tāpoʻo Tuipolo ia. Tuipolo. ʻE te mau toko atu, ʻe mau fakamatala paʻanga mo Solo mo e mau palesiteni, hili ʻa ʻo e tau meʻa. Pea te mou sio ko e mo neongo mau ko e kiʻi kiwi mautolu mau nofo pē he poʻuli mo e vao. Ka ko e hā pē hoʻomou meʻa ko ē fai mei loto kolo pea mo fonua lahi, te mau kau pē he ʻau. Ko ia ʻoku ou fakamolemole atu pē kia kimoutolu ʻi ʻAositelēlia, ʻoku mou fanongo mai, naʻa faifai. Naʻa faifai, ʻoku mou pehē, ʻoku mau nofo fakafepakiʻi atu. Ko e tau langa fonua, ko e tau talanoa pē ha meʻa ke tau mālieʻia ai. Pea ko e tau talanoa fakaleimātuʻa ia, ʻoku ʻai ke ʻita e faʻahinga ko ē ʻoku nau tataki ai meʻa. Fakapapau he ʻikai maʻu ha ʻita e kau tama ko ē ʻoku nau takimuʻa pea taʻeoli ʻetau talanoa faka-Leimātuʻa. Ka ko ia ʻoku ou fakamolemole atu. ʻE faifai pea lahi ange ʻa e kātaki neongo ʻa e lea noaʻia ʻa ʻAkanesi mo ʻene haʻu ʻo tapili tautolu. Tamai naʻe taʻu pē 4 ka ko e hoko faka ʻAkanesi ia ka keukeu. Pea ʻoku mou ʻilo pē moutolu ʻa keukeu, ko ʻene hū pē ha meʻa ʻoku nonoaʻia. Pea ʻoku ou fakafiefia e hū mai ʻa Hema ke fakafofonga mai ʻa Kisiponi. Koeʻuhi ko mautolu ia ʻi Nuʻusila ni. Pea ka vilivaka ʻene toutou tauhi mai ʻa Waikato. ʻE ʻAmipasitoa kau mai Kuini pea mo e Langa Fonua mei ʻIkale pea ke Sea mo e kau ʻAositelēlia. Ko Nuʻusila ni ʻoku mau lelei pē. Pea pē ki ia ʻoku mau teuteu pē ko e hā ha meʻa te mau ala lava. Ngaahi fatongia ʻoku tau fai. Ko ʻetau nofo pē ʻo teke pē. Ko e hā ha meʻa te tau lava fai ai ʻetau tokoni. Hangē pē ko e lea naʻe fai kimuʻa atu. Ko ʻetau nofo tautolu ʻi muli ni ʻoku ʻikai ʻilo mai tautolu ʻe Leimātuʻa. Ka ko e aʻu atu hotau ivi, pea te nau toki ʻilo ʻoku ʻi ai pē homau niʻihi, tā ʻoku nau siʻi ʻauhē atu he fonua muli. Ko ia ʻoku ou talamonū atu ki he Leimātuʻa kotoa pē. Pea kia koe Sea ʻAositelēlia, mo homou kōmiti, mou loto lahi, ʻo te mou nofo ke fakatokanga meʻa telia naʻa faifai ange kuo hoko ha maumau, naʻa faifai ange toe hoko ha toe maumau homou vā. Kae toki hoko, toki hoko. Kae maumau ai ʻetau langa fonua ʻoku fai, falahe atu kia Sāteki, siʻi toutou tauhi mai ʻetau paenga ni, pea mo e kia kimoutolu kotoa pē. Ke manofo pē mo Solo ʻi uka haʻu ʻo talitali atu ki hamou ʻofa ʻe mai kia kimaua ke fakalele atu ʻaki ʻetau sulu. Pea manatuʻi ko e hingoa ke ua vasi. Ke ua hingoa. Manatuʻi e hingoa ke ua ko Solo mo e feinga naʻa ke ʻai mai pē ko e hingoa ʻe taha. Naʻa ke ʻai mai pē ko e kau kae ngalo e sumu. Ka ko hono fakakātoa ʻoku ou ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fofonga pea ki he taʻahine mei Honolulu. ʻOua te ke fiu koe he toutou fili lakanga foʻou. Ko e hā koā meʻa ʻoku toutou fai fili lakanga. Ka ko hono fakakātoa ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Ka pehē ki he ʻEiki, neongo e tō e ngaahi taufa hotau fonua. Ko ʻAokalani ni ʻoku mautolu ʻoku sai moutolu ʻoku mou holo hifo, ko ʻAokalani ni ʻoku ʻalu pē taimi mo ʻene fai hake tupu ia ʻe. Ke sai mau 2000, ke sai mau 2000 tupu mau tahi ʻaho ni. Mou tau lele. Ka ko hono fakakātoa ʻoku ou ʻofa lahi atu kia kimoutolu. Mālō Solo. Mālō. Mālō. Fakamālō atu he lava ʻetau polokalama Zoom he pō ni. Ko e Solo fakamolemole, ka toe kiʻi lea, toe kiʻi fehuʻi eni mei he ano Māsima. Ke kiʻi fakamanatu atu muʻa ke fai mai haʻo kiʻi fakamaama mai ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau koloa ko ena ʻi Nuʻusila. Ko ia. Fakamolemole. Ko ia. Ia, ko e tafaʻaki eni ʻetau koloa ko eni ʻi Nuʻusila ni, ko e ʻuluaki, kuo ʻosi tau ʻetau koniteina ki Tonga, ʻa ia ko ena ʻave ʻetau uta, ʻa ia ʻoku ʻosi aʻu ki Tonga ki Vavaʻu ʻetau koniteina, pea ʻoku lolotonga ngāue ki ai e kōmiti ke fakahifo e uta ko ia. Ko e konga ko ē uta ʻoku toe, ʻa ia ko e kautaha ko ē ʻi Nuʻusila ni ʻoku nau fakahoko e ngāue ko ia, ʻa ia ko e kautaha pē foki ia ʻoku nau fai e ngāue, te nau peki pē ʻenautolu e uta, pea nau fakaheka pē ʻenautolu e uta ki Tonga, ʻo toki tūʻuta pē ki Vavaʻu heʻene aʻu ki ai. Naʻa mau talanoa mo e kautaha he ʻaho Tūsite, ʻa ia naʻa nau fakahoko mai kiate au ʻoku mei ʻosi mai. Talamai pē ʻoku toe siʻi e naunau ko ē ke aʻu mai, nau ʻota mei muli naunau ko ia. Ko ʻene kakato mai pē ʻoku nau fakaheka leva he vaka. ʻOku nau fakafuofua pē ʻe lava pē ʻo ʻalu he vaka ʻi he māhina ni, pe ko e ʻuluaki uike ko e māhina ka tuʻu. Ka ʻoku nau talamai mei kakato ʻenau naunau, pea nau ʻave leva ʻa ʻetau uta ko ia ki Tonga. ʻA ia ko e meʻa ia hono ua. Ko e, mālō ʻaupito. Ko ia. Ko e konga hono, Melina. Ko au. Hono tolu ko e tau. Ko hua atu, ē? ʻIo. Ko naʻa ena Solo kiʻi fie lea mai. Naʻa, hū mai ko e taimi ni. Sai, mou kātaki pē fakamolemole he ko e ʻuhinga foki ʻeku ʻikai ke u loto ke u lea, ko e ʻuhinga he ʻoku ou ʻilo ʻoku ou hū tōmui mai. Ka naʻa ku nofo ke u fanongo ko e hā koā e meʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fetalanoaʻaki. Pea ka kimuʻa ia ʻoku ou tomuʻa fai pē ha fakatapu kia Fotu kae ʻumaʻā e kāinga. Pea hangē ko ia ʻoku tau meaʻi naʻe ʻi ai ʻetau kiʻi meʻa fakaʻeiki naʻe hoko ki he fineʻeiki ki he faʻē ko eni, faʻē Fita ko eni naʻe toki fai atu hono meʻa fakaʻeiki. Pea ko e tokotaha ni foki ʻoku ou kāinga mei Tefisi. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻiloʻi pē he fānau. He naʻe fakapaea e fineʻeiki ko eni Sopu, ʻoku fakalaunoa mai ki hoku tuongaʻane, ki heʻeku tamai, ko hono tuongaʻane. Pea ʻoku moʻoni pē ia, he ʻoku mou ʻiloʻi pē kiʻi tangataʻeiki ko Lefi, naʻe nofo ʻi, neongo pē pe naʻe fēfē ʻene loea, ka ko e siʻisiʻi taha ia he fanga tamai ʻeku tamai. Pea ko e mahino ia kia moutolu ko au, ko haku konga Tefisi. Pea ʻoku ʻilo pē ia he fānau, ʻilo kotoa pē he fānau. Pea ʻoku ongo ʻa e mole ko eni. Pea ʻoku ongo ʻa e mole ko eni. Ko e ʻuhinga he ko e faʻē Fita eni. Pea tau fakaʻofoʻofaʻia ʻi he polokalama naʻe fakahoko ʻo mahino ai. Ko e fānau lelei eni naʻe ohi ʻaki he faʻē ko eni. Pea tau fiefia he ngaahi polokalama naʻa tau mamata ki ai. Pea ko e meʻa leva ʻoku, pea ko e meʻa taha ʻoku haʻu ke fakakaukau, ke mou kātaki pē hangē ko ia ko ʻeku fanongo ki he, ko ʻeku anga pē ʻeku kiʻi fokotuʻu ʻeku sio atu, ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku fai ki ai e fanga kiʻi vālau, hangē pē ʻoku tau pehē ʻoku ʻikai ke ʻofa fēfē mahino ʻaki. Mou manatuʻi maʻu pē kau e fanga tuongaʻane, ko mautolu ko e finemātuʻa. Pea ka leva haʻamau lea ʻoku ʻikai lelei ki he hanga mou fanongo, pea mou hanga fakamolemoleʻi ange kimautolu. ʻOku ʻikai ke fai ha fetafuluʻaki ʻi he ngaahi meʻa pehē ni naʻa faifai kuo momoko ha taha ia. Pea ko e meʻa kotoa pē ko moutolu te mou hanga ʻo langolango mo homau ngaahi tafaʻaki, he mou ʻiloʻi pē ʻa fafine. Ko fafine ʻoku lelea pē ia he taimi kotoa pē. Pea ka ʻi ai leva ka mou manatuʻi, ko e lelea ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi ʻaonga. ʻOua maʻu pē naʻa tau sio ki ha taha ʻoku tō lalo pe ko ha taha ʻoku māʻulalo. ʻAi pē ke tatau e taha kotoa pē. Ko e anga ʻetau ʻi he fonua ko eni ke tau fetokoniʻaki. ʻA e fanga tuongaʻane, pea mo e fanga tuofāfine. Hangē ko ia naʻa ku lea ʻaki muʻa, naʻe tuʻo taha pē ʻeku ʻalu ki he polokalama ko eni. Pea u ʻalu ki ai ki Sōleki ko e ʻuhinga ko e fakaafe ʻa e Kuini ʻo e Ano Māsima, pea mo e ʻAmipasitoa, pea pehē ki he fāmili kotoa. Ka naʻa ku ʻalu atu pē au ʻoku ou māfana au ia ʻeku sio ki he meʻa ko eni. Pea hangē ko e lau, pea u ongoʻi ai pē ʻoku ou fiemaʻu pē ke u haʻu ʻo fanongo. Ka ʻoku mou makatuʻunga ʻetau ngāue fakataha, mei heʻetau feʻofoʻofani. Ko e ʻuhinga ko ʻeku nofo ʻo sio atu pea ko e meʻa ʻe taha. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha fokotuʻu hangē ko e tokoni, ʻoku totonu leva ke mou feongoongoi moutolu kau mēmipa, ke mou ʻiloʻi ko hai ʻoku ʻave ki ai e sēniti, ko e ʻoatu e sēniti mei hē, pe ko e ʻoatu e sēniti mei hē. ʻOku ou pehē ke mou feongoongoi he tafaʻaki ko ia, he ko e ʻuhinga, he ko e meʻa ia ʻoku fai ai e fanga kiʻi vālau ko eni. Pea ko e meʻa ʻe taha, ʻikai ke toe ha meʻa ke fai. Ko e tuʻu pē he tafaʻaki ko e poupou pē. Poupou pē mo e, ko e hā ha meʻa ʻoku lava hangē ko ia ko e meʻa ko eni fekauʻaki mo e kiʻi koniseti ko eni he uike kahaʻu. Ko e meʻa lelei. Hangē pē ko ē naʻa ku faʻa lea ʻaki muʻa. Ko e ʻihi mo e kiʻi ʻihi, ʻoku tānaki neongo ʻetau masiva mo ʻetau ngāue he fonua ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia tuʻumālie. He ʻoku tau sio kotoa pē he anga e ngāue. Ko e meʻa faingataʻa ʻaupito hono ngāue e paʻanga kae tautautefito ki he taimi ko eni. Tau fakafetaʻi pē mo tau fakamālō ʻi heʻetau ngāue ʻo ʻi ai e fanga kiʻi sēniti ʻo mou sio mai pē ki he anga ʻetau nofo he fonua muli. Pea ʻoku hangē ko e lau, ʻoku ʻi ai e taimi moʻoni ʻoku haʻu e ngaahi kavenga, tau ongoʻi ʻoku tau mafasia, ka ʻoku ʻikai ke tau lava lea, ko e ʻuhinga ko ʻetau ʻofa ʻi hotau kiʻi fonua, ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku hangē ko e lau, ʻoku ou tuʻu pē au ko e poupou. Ko e motuʻa ko eni, ʻoku ʻikai pē ko e sio ki he ʻosi poʻuli pē ia ʻi he valu. Pea ʻoku ou fiu ai fafangu atu ʻoku ʻikai pē ke toe lava ia ʻo toe ʻā hake ki ʻolunga. Ko e mohe ia ko ē mahalo ko e nima pē kuo heka atu ia mo ʻene pālou ʻana he ngaahi veʻehala. Pea ko ia ai kau fanga tuongaʻane, ʻoku ou fakaʻamu pē ko e ʻuhinga ke tau maʻu pē ha feloto Maʻulaloʻaki ko e ʻuhinga ke tau fetokoniʻaki, ʻikai ke toe ha meʻa te mau fai mautolu kakai fefine ko e poupou pē. Ki hono langa hake ʻo Leimātuʻa. Kae tautautefito kia kinautolu ʻa e siʻi kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, kuo nau mole atu, ko e hā leva e meʻa te tau fai. Ko e meʻa pē te tau fai, ko ʻetau tuʻu ʻo ngāueʻi ʻa e kiʻi fonua. He ʻoku ou talaange maʻu pē ki hoku hoa, tuʻu ʻo ngāueʻi ʻa Leimātuʻa. Pea ko e ʻuhinga, tuku atu e maka ko Feleʻunga. He ko e ʻuhinga naʻa ke haʻu koe ʻo ngoueʻi ʻa e ngoue ʻo he kelekele ko ē ʻo Fotu. Naʻe ʻikai te ke ʻalu koe ʻo ngāue mei he feituʻu ko ē. Pea ʻoku ou pehē, tuku ā leva ta pine ai leva he tafaʻaki ko eni. Ko e ʻuhinga he ko e meʻa eni naʻa ke moʻui ai, mo moʻui ai tangataʻeiki heʻene ngāue ʻoku faivelenga ʻo ʻiloa ʻi he feituʻu kotoa pē he ngāue ʻa tangataʻeiki. Pea ko e meʻa leva ʻe fai, ko ʻetau tuʻu ʻaki fānau, ke tau poupou ʻi he ngaahi tafaʻaki ko eni, mo e meʻa ko ē ʻoku tau lava ʻo fai. Ko ia pē, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ko eni ʻetau polokalama ʻi he pō ni. Ka te tau toe hoko atu pē ʻi he uike kahaʻu. ʻE Solo, kātaki pē toutou lea atu kae toe ʻatu e kiʻi foʻi fanongonongo fakamanatu fakaʻosi atu ko eni ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻi loto ni he Sumu mo kimoutolu ʻoku mamata mai mei tuʻa. Ko e uike kahaʻu, ko ʻetau koniseti ia ke tau tokoni ki he meʻangāue ʻa Solovesitā Tonga. ʻA eni ʻoku fai ʻa hono fakafehokotaki kitautolu mo tau ō mai ai ʻo laukau ai ʻi māmani he pō Pulelulu kotoa pē, uike kotoa pē. Manatuʻi ko te mou haʻu teuteu, lava pē ke ke lea mai ʻo tala mai hoʻo pledge, toki tānaki kotoa e ʻū meʻaʻofa ʻo ʻave ki Nuʻusila kia Solovesitā ke tokoni ki ai ke ne fai fatongia. Ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito e ʻAmipasitoa. Pea ko e kāinga te tau fakaʻosi leva ʻi he taimi ni, ko e ʻuhinga ʻe hoko atu ʻetau kulupu talanoa ko hono ua te nau toki hoko atu nautolu ʻo fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama Zoom, he ʻoku ʻi he taimi ni. Ka ʻi he fakakātoa naʻe kiʻi fakahua mai ʻa e Toketā Viliami Uasikē Lātū he ma talanoa naʻa ne pehē ʻoku ke tau hanga pukepuke ʻetau langa fonua, pukepuke ʻetau langa fonua, he ʻoku tokoni lelei ʻaupito mo tokoni lahi kiate kitautolu kotoa pē ki hotau kolo. Pea ʻoku ne pehē ko e mōtolo ko ē ʻetau langa fonua ʻoku fehuʻia ʻe he kau taki puleʻanga, he kau minisitā, ʻe he ngaahi kolo, pe naʻe anga fēfē, ko e hā e faʻahinga mōtolo ʻoku tau ngāueʻaki ʻoku pehē ai. Ka ko hono moʻoni e kāinga Leimātuʻa ʻoku mou fanongo mai pe ko fē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai ʻi māmani. Ko koe, ko e mōtolo ko ē ʻetau langa fonua. ʻOku ʻuhinga ʻoku pehē ʻetau langa fonua, ko e ʻuhinga ko e tokoni ko ē ʻoku ke fai. ʻOku ʻikai ko mautolu ko eni ʻoku mau ʻasi atu he Zoom. Ka ko koe ʻoku ke fua ʻetau langa fonua, ko hono ʻuhinga ia ʻoku success ʻetau langa fonua. Pea ʻoku mau kei fakamālō atu pē he taimi kotoa pē kia kimoutolu. Mālō siʻomou mamataʻi mai ʻetau polokalama, mālō hoʻomou alanima tokoni ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē heʻetau langa fonua. ʻOku tau hanga atu ki heʻetau project ko ē mo ʻAositelēlia, mālō e kātaki lahi ʻAositelēlia, ko e ʻuhinga hono fakahoko ʻetau project. Ko e meʻa leva fakamuimui ʻoku ou manatuʻi ke fakamanatu atu kiate kimoutolu. He ʻikai ke ʻaonga hoʻo poupou mo hoʻo toʻo holo e pena ʻetau fakafofonga ki he fili Fale Alea, kapau he ʻikai te ke ʻalu ʻo lēsisita koe he puleʻanga ke ke kau he fili. Ko e mo e pena ʻo fakapipiki holo e veʻehala, he ʻikai ke lau e fika ia e pena. Ko hoʻo ʻalu ʻo lēsisita koe ʻi he puleʻanga ke ke kau he fili, ko e meʻa ia ʻe ʻaonga he ko e foʻi vouti ia ʻe lau ko ē he ʻaho ko ia. Pea ko hono ua ki ai, pea ke fili ai ʻi heʻetau fānau tama he tokoni ia ki heʻetau langa fonua, pea mo tokoni kiate kitautolu kotoa pē hotau vāhenga. Fakamālō lahi atu, ʻoku ou kole ki he faifekau kia Tēvita Taueliʻasi, ke ne fai ʻetau lotu tuku, tau toki felōngoaki ʻi he langa fonua he uike kahaʻu. Mālō. Mālō, mālō Solo. Mālō, mālō Solo. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, kātaki fakamolemole pē ki he ongoongo pē eni ia maʻu tōmui. Kuo lava ʻo fakahoko atu. ʻEtau fānau ako, ko e kiʻi pō ako ʻoku fakalele. ʻOku lolotonga lele atu ʻenau sivi ko ia ki Tonga. Sivi fakakolisi kimuʻa ia pea toki hoko ki he sivi lahi. ʻA ia ko e tuʻu ko ē taimi ni kuo lava e ngaahi teuteu. Lava atu eni ʻenau uike sivi, fai kiʻi mānava. ʻOsi ʻenau sivi ko ia pea mau toe teu. Hangē ko e lau ko ē kei teu sivi ʻa Hōlani mo meʻa taimi ko ē, haihai ane ai pē ʻo tali ki he sivi lahi. Ko e kiʻi ongoongo pē fekauʻaki mo e ako, ongoongo fakamahuʻinga naʻe kiʻi lave mai ki ai ʻa ʻOfa, pea ʻoku fai pē fakatalanoa ki he fānau, ʻe sio pē ki ai ʻa Langafonua, ke talanoa ki he ngaahi mātuʻa, ʻoku ʻi ai pē ʻetau tamaiki kileimātuʻa, ʻoku ʻikai ke lava ʻo totongi ʻenau ako, naʻe ʻi ai e tangata lahi ʻamatou, mau monūʻia ngaahi scholarship, naʻe ʻetau tamaiki ʻa tamai lelei ange, ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga fakapaʻanga. Ko Nuʻusila ni ʻoku ofi lahi, ofi taha ki Tonga, ʻe lava e ngaahi fāmili Tonga ni ʻo tokangaʻi nautolu, kapau ʻe lava ha foʻi tokofiha ʻo ʻomai meia nautolu ke ō mai ʻo akoʻi. He ko e tuʻu ko eni hangē ko Feinga, kapau naʻe ʻi ai ha scholarship ʻa Feinga, ʻe tau tuku ʻa Feinga ko e fuʻu toketā Feinga. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe kiʻi laka koli, naʻe laka koli, ko ʻene, naʻe lava koli ʻo totongi ʻene ako. Ko e kiʻi ongoongo fakafiefia pē ia ʻa taha fakaako mo e ako ʻe Langafonua. Sponsor vaasiti ʻa Feinga. Pea ʻoku ou tokanga atu ki heʻetau koniseti he uike kahaʻu. ʻIo. ʻOku ou pehē ʻe au naʻa ku sai ange ke tuitui ʻetau mumu. Kātoa, kātoa. Kātoa, kātoa, fafine mo tangata. Tau pule tau. ʻIo. Feinga, te ke tokanga ki ai, tau hanga ʻo seni atu ho mumu. Ka mālō ʻaupito e. Tali pē au ke seniti. ʻAi, ʻe ko e mumu kuo pau. Mālō, faifekau, e tokoni ʻetau fānau ako ki lama. Mālō, ka tau lotu, ʻe ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. ʻE ʻAfio ʻi langi, ka ʻoku ʻikai ke puli pē ʻunga ha meʻa he funga ʻo e māmani ʻoku mau ʻi ai. Mau fai fatongia, ko ʻemau ngāue kotoa pē ʻEiki. Mau fakafetaʻi pē mo mau fakamālō, ko e ʻuhinga ko e kei maʻu moʻui ʻa e ʻAfiona. Mafoa e ʻatā e ʻaho ko eni, pea mau māpuna mo mau ngaahi mohenga, mau ʻilo, ko e tauhi ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻAmanaki eni ke mau toe tātoka mau ngaahi mohenga, mau ʻilo ko e ua e mohe ko e mate. Felākaki e fili mo e ngaahi faingataʻa, ka mau hanga atu ʻEiki, ʻo na mamaʻo ho fofonga meiate kimautolu. Mau ngāue he Langafonua, pea mau talanoa, pea mau feʻofoʻofani, pea mau fiefia, pea mau kakata ʻEiki, ko ʻemau ʻilo ʻoku kau mai ʻAfiona mo kimautolu. Hangē pē ko ʻemau ngaahi ngāue, mo ʻemau ngaahi lotu, mo ʻemau fakaʻānaua ki muʻa. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai, ko e fakahoko fatongia. Ko e ngaahi ngāue ia naʻe fakahoko ia he mātuʻa ki muʻa. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku fai ke mau hanga fakatokangaʻi ʻEiki, ʻa e ngaahi kelesi mo e ngaahi tāpuaki ʻoku ke tuku ke mau ngāue ʻi lolotonga ʻemau kei moʻui. Mālō muʻa ʻEiki e maʻu lelei ʻa e ʻAfiona ʻoku kei laumālie pē ʻa Fotu, Fale Afusipa, kau Matalakai, mo Haʻa Tauhi Fonua. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa ʻoku fakalelei pē kinautolu ʻoku tau mau kaungā kau he pō ni he ope, ʻi he talanoa mahuʻinga ʻo e efiafi ko eni. ʻO na mamaʻo ho laumālie meiate kimautolu mo e ngāue ʻoku mau fai ke kau ai pē ho laumālie. ʻO maluʻaki hifo ai pē ho kau ʻāngelo hui vamoinga ʻiate kimautolu. Pongipongi na mo hono ngaahi ngāue, tau ngāue pē mo e ʻAfiona. Ko ia mau lotu mo e hū, fai pē huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō.